God's militia and blessing. You can see right there, he wrote it. The celebration of God's militia is Hanukkah. So come and RSVP for that celebration, okay, and learn more deeply about, the tradition of Hanukkah. Remember? Hola, buenos días, gracias por acompañarnos. Por favor, si ven alguna discrepancia ya sea con el video o con el audio, por favor comenten, por favor dejen su comentario ahí para poder arreglar si es que hay alguna discrepancia, si el audio no se oye bien o si la imagen se frisa o algo, por favor déjennos saber para poder arreglarlo inmediatamente. Gracias por acompañarnos. Soy el Servicio Dominical de 8 de diciembre del 2019. Ahorita el rey está dando los anuncios. The people in the hills, the hillbillies of Jerusalem. It's the hillbillies of Jerusalem, okay? The bearded hillbillies. The bearded hillbillies of Jerusalem beat the Hasmonean Empire, okay? So that's pretty phenomenal. And that is the whole purpose behind Hanukkah, okay? The lighting of the menorah, all this kind of stuff. You never hear it because they don't want you to know that. But that is the actual history of Hanukkah. Okay, so join Pastor Cook here on this special day, 21st of December, RSVP. Okay, de repito, el rey está dando los anuncios ahorita. Precision shooting class by Jerry Haying. 18 students learn the fine art of shooting with greater accuracy. Muchas de las veces los anuncios que el rey da básicamente son actividades que se están llevando a cabo localmente aquí en la iglesia del santuario o actividades que se van a llevar a cabo próximamente. Básicamente no es nada que tenga que relacionarse con personas que están distantes. Obvio, es bueno saber lo que está pasando. Sin embargo, son actividades que se llevaron ya a cabo localmente aquí en la iglesia del santuario o que están por llevarse a cabo. Trato de no traducir los anuncios porque a veces es un poco difícil poder traducirlos. Pero repito, lo que el rey está dando a conocer ahorita son los anuncios. Okay, so improve your rod of iron training and accuracy. Pew, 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 pew. For all you pew tubers out there. They call them pew tubers. I didn't know that. Instead of YouTubers, they call them pew tubers. Okay, sign up rodofireministries.org/shop. Next, please. Korean class every Sunday, beginners walking Korean class every Sunday, 2 classes held in church library. Van a comenzar a dar clases de coreano, clases de coreano. Eso va a ser en la librería de la iglesia del santuario aquí en Pensilvania, de las 10 de la mañana a 10:25. Kingdom Gospel Bible Study, that is estudio de la Biblia del Reino del Evangelio. Draw near, O nations, to hear and hearken. O peoples, let the earth listen and all that fills it, the world and all that comes from it. The Lord is enraged against all the nations, furious against all their host. For they shall come, they shall name it no kingdom there, and its princes shall be nothing. Seek and read from the book of the Lord. Okay, that's with Bill and Kyle. Okay, 7 p.m. Wednesdays. Van a estudiar Isaías 34. Sanctuary Kingdom Academy is finishing up today for the 3rd semester. Hoy se termina el tercer semestre de la Academia del Reino del Santuario del 2020. Esta semana los participantes hicieron el reto de comer lombrices. They did do super shelter training. Okay, that was without sleep. Hicieron entrenamiento de dormir a las afueras sin cobijas. It's been a for their lives, it's probably been the roughest 72 days of their life. Posiblemente para sus vidas, ellos fueron los 70 días más duros de su vida, donde ellos hicieron cosas que jamás en sus sueños se imaginaron que harían. Sin embargo, las hicieron. Algunos no lo pudieron hacer y la mayoría, sin embargo, la mayoría sí pudo hacerlo. Y como resultado, muchos llegaron a ser mejores. All right, next. Defend and Build campaign. We have a present shortfall by 400K. Defendiendo la campaña de construir. Supporting if you can. Campaña de defender y construir. Our final goal of 4 million, we raised 2, but we have to raise about 2 more million. So we're going to fight towards that, and we're going to believe that God is going to provide
Dios va a proveer, tenemos que recaudar como 4 millones, algo así. Es que, por favor, sigan orando por nosotros y ayúdenos a luchar estas batallas. Y hay que prepararnos para el próximo Festival de la Vara de Hierro. Ahorita estamos menos en dinero, no tenemos tanto dinero, así es que tenemos que tener victoria en ese aspecto. Hay una diferencia como muchas personas van a empezar a crear negocios pequeños. Es ahí donde tienen que pedir dinero prestado. Sin embargo, les piden dinero prestado no para invertirlo en cosas tontas, en lo cual se llegue a convertir en una trampa mortal más adelante, sino que puedan hacer cosas para que los ayuden a crear negocios para que se desarrollen. Las trampas mortales son peligrosas, así que tienen que estar al tanto de ellas, y especialmente las que los élites y las academias quieren que nosotros o que quieren que los jóvenes vayan a través de ellas. En nuestro caso, pedimos dinero prestado, pero piensen, esto está puesto para dar testimonio en el futuro. Estamos endeudados como $400,000, pero si piensan con respecto a eso, lo que ha estado pasando gracias a la vara de cetro de hierro, al festival de la vara de cetro de hierro, podrán ver de cómo hemos podido alcanzar a las personas locales, y ha sido una gran victoria para el ministerio y para la comunidad. Esas son cosas en las que debemos invertir. Si siempre recuerden la parábola de los talentos, cuando Jesús le dio a los 3 sirvientes talentos, pero uno de ellos los escondió. No quería invertir. ¿Y qué fue lo que pasó? Entonces, lo que él tenía se le quitó y se le fue dado a otros, quienes realmente invirtieron y quienes multiplicaron 20, 40, 50 veces más. Dios quiere que hagamos inversiones adecuadas. Es lo que los jóvenes deben aprender. Hemos hablado esto muchas veces, y también en el servicio coreano, y también voy a tratar de hablar en el servicio en inglés, pero a veces se alarga mucho y estamos varias horas, como la semana pasada. Como la vez pasada hicimos un servicio casi 9 horas. I guess because in the first day, less than 12 hours, I think, there was already 1,500 views on that. And so people were saying, hey, maybe the king has to do more 9-hour services. 1,500 vistas en ese video. Entonces quizás las personas van a decir, el rey quizás tenga que hacer ahora videos largos. I think people don't believe that it went for 9 hours. La gente quizás no crea que nosotros estuvimos dando un servicio de 9 horas. So we'll have to break the record. Maybe we'll break Así es que quizás vamos a romper ese récord. Quizás solo lo vamos a romper, queriendo decir que posiblemente se va a ir más de 9 horas. Así es de que si van a ir al baño, vayan de una vez. All right. Next, 53rd True God's Day, first el centenary 53º día de Dios y el 19 aniversario de la coronación del reinado de Dios. Las parejas jóvenes tienen están practicando un tipo de danza. Victor Moon, are you a dance master? He didn't want to answer that question. Okay, so we have the young people, we have the young couples, okay, the young couples. Tenemos a las preparing a nice parejas jóvenes. Okay, to celebrate. Now, you young people and you kids, you're going to see this. Okay, this is not for you. This is for the couples. You understand? You young kids. All right? Los jóvenes pequeños, esto no es para ustedes, esto es para las parejas. Preparing for the future. In terms of becoming an investor, learning how to invest in the future. You're not supposed to be wasting your time doing stupid things and trying to get the world's praise by dancing and stuff like that, okay? When you're supposed to shine is when you become blessed. That's when you can shine. Because then it's not only for you, it's for the glory of God. Cuando ustedes, los jóvenes, sean bendecidos, entonces pueden hacer eso porque va a ser para la gloria de Dios. Así es que los niños pequeños no pueden hacer eso. Los maestros de escuela dominical asegúrense de que los niños sepan esto. No porque las parejas bailan o cuando son bendecidos y se besan, eso no significa que ustedes, los chiquillos, pueden hacerlo. Los jovencillos pequeños
¿Entienden? Tienen que entender que cuando son jóvenes o niños deben estarse entrenando y preparándose ustedes mismos. Deben estarse preparando y deben estar aprendiendo cómo llegar a ser fuertes para Dios. Es lo que el Padre llamaba mente y cuerpo, unidad de mente y cuerpo. No es un tiempo en el cual tratan de hacer el ejemplo o seguir el ejemplo de los mayores. Ustedes deben entrenar primero y llegar a ser gentes fuertes para proteger a las demás personas. Entonces, después de que ya puedan ser bendecidos, Padre le gusta que seamos bendecidos en edad joven porque nuestros cuerpos están aún fuertes y podemos dar el regalo de la juventud a nuestros hijos, el cual es uno de los mejores regalos que un hijo puede recibir de un padre joven que sea maduro. No estoy hablando de los padres jóvenes que son inmaduros. Los jóvenes padres jóvenes que son maduros, pueden hacer muchas cosas para entrenar cuando son jóvenes que cuando ya están viejos. Así es que las parejas jóvenes van a tener una danza. Y repito, los jovencitos, los niños, los jóvenes no deben decir, eso es para mí también, no, eso es para cuando ustedes, pero cuando están bendecidos. Así también cuando at least 90-minute investment in that blessing every week, which we basically call in a cute way the spousal training, or sometimes I call it you have to do a date, right? You have to do a date. But really what you do, you have to invest in that marriage blessing relationship at least 90 minutes a week. Okay, very important training. Not only is that part of people that you're training, but that is for the security of Tengo que hacer otra cosa, acá me perdí ese que voy a agarrar nuevamente. But also it helps you become higher level, better, deeper relationship in your spousal relationship. A través del entrenamiento del esposo y la esposa, les ayuda a crecer más como esposo y esposa y llegan a ser un mejor medio ambiente para sus hijos. Eso es muy importante. Si no hacen esa inversión en la relación de su bendición, van a tener un matrimonio que se destrozará. Tienen que ser dispuestos a invertir en eso cuando entrenan juntos, con esposo y esposa, y salen a una cita y tienen que hacer eso. No pueden no pueden brincarse el entrenamiento. Tienen que hacerlo. Por lo menos 90 minutos, que básicamente es lo que dura una cita. Ya que cuando están muy ocupados, siempre hacen cualquier excusa tonta. Y sus señoras o señores se enojan en la casa. Asegúrense de que están invirtiendo cada semana. Es como si están invirtiendo en sus carreras. Tienen que tomar tiempo e invertir en sus reinas. No va a estar todo el tiempo en la casa lavando la ropa o eso. Tienen que sacar a la reina. Tienen que tratarla. Tienen que amarla. Tienen que tener romance con ella. Porque el entrenamiento no es solamente tiempo cara a cara, tengan un tiempo excelente comiendo o lo que sea. Y tienen que tener 3 gratitudes. Y tienen que decir 3 gratitudes porque estás agradecido con tu reina. Estoy agradecido a Dios por ti, por esto y el otro. 3 cosas. Háblenlas. La bendición de gratitud. Y después, su reina para todos, para jóvenes y adultos y viejos también, parejas. Jóvenes, quise decir parejas bendecidas, ya sean jóvenes o viejos. Entonces, la reina debe decir también 3 cosas de las que ella está agradecida por el rey.
¿Me entiende? Parejas bendecidas. Tienen que hacer su entrenamiento, no pueden. Es una inversión para su bendición y para el reino. Dios nos da la habilidad de poder ganar en un panorama de 360 grados. Ganan ustedes, gana el reino, gana la policía, milicia de la paz, gana. Queremos gente feliz detrás de la vara de hierro. Porque ustedes van a poder defender el reino más. Si tienen una familia poderosa y un matrimonio poderoso, no tienen nada que perder. Tienen más que perder. Entonces tienen que luchar más fuerte si tienen. Y es importante porque el mal no quiere que pelees duro. El mal no quiere que tú tengas matrimonios rotos y todo eso para que así no puedas pelear. Pero si tienes cosas que perder, las cosas son valiosas. Las relaciones que se ponen son, entonces tienes cosas que perder. El hombre que tiene cosas que perder o la mujer que tiene cosas para perder, entonces lucha fuerte por ellas. ¿Se entiende cómo se trabaja? Es por eso que es importante que en la milicia de la paz también, que también ustedes tengan familias bendecidas fuertes y matrimonios fuertes. Y esas son cosas que pueden perder. Siempre no es malo tener cosas para perder. Si tienen cosas para perder, significa que si ustedes tienen, y si las fuerzas políticas satánicas les quieren quitar eso, entonces tienen que luchar con todas sus fuerzas por ello. Es por eso que es espiritualmente importante. No piensen solo egocéntricamente de que si tu pastor católico trata de venir o esto y lo otro. Es un entrenamiento que deben hacer. Tienen que invertir en su bendición, porque así llega a ser una bendición para otras personas. All right. Next. Quick. Schedules online. Next. Korean Speech Contest. February 2nd, talk to Tim Miller. You want more info next. Father Forsaken on Amazon. Get yours today and for your friends. Next. 2020 calendar coming soon. Boom, next. Join us for lunch. Done. Sunday school. All right. Let's give it up for our Sunday school teachers, everybody. Démosle un aplauso a los maestros de The la kids escuela training dominical. outside today. Los niños van a entrenar afuera hoy. Best Sunday school in the world. Entonces sí, van a jugar allá afuera y van a aprender acerca de Dios. Tienen que entrenar allá afuera y a mí me gusta mucho eso. También nosotros tenemos que salir, así es que hoy no podemos irnos muy largo, posiblemente solo 5 o 6 horas y de ahí vamos a salir. Okay. What's it? Israel TV is coming. The biggest Israeli una televisión israelita, un medio de comunicación de Israel va a venir a hacer un documental acerca de nosotros. Así es que Jerusalén va a estar aquí, va a hacer un documental de nosotros la próxima semana. So if you have your Meprolite sites, or if you have your Baby Desert Eagles or Desert Eagle platforms, bring them out. The Israelis will love them. Así es de que si tienen sus armas, pueden traerlas y so they will love them. Okay. Estoy seguro que a ellos les va a gustar. 1 Samuel 19, and we are in a very tumultuous episode. This is where Saul is with David, and Saul is trying to kill David. Now, David has been doing a lot of good things. He destroyed Goliath. He's defeating the Philistines. He's kicking some ass straight. He is doing good for King Saul. But King Saul is getting jealous. Esta es la historia del rey Saúl. And he wants to kill David. Now, God's hand of anointing is on David. La mano del ungimiento de Dios está sobre David. Okay. Knows what? Saul's son Jonathan should be the next king in terms of the heirship, right? El hijo de Saúl, Jonathan, debería ser el próximo rey, pero Jonathan de alguna otra forma sabe que David debe ser el rey. And at that point, they didn't have the king that can anchor the civilization. So in the time of the judges, remember what it kept. En el tiempo de los jueces, they had no king. Israel had no king. Los israelitas no tenían reyes y hacían lo que su corazón les decía. Es por eso que llegaron a ser malos.
Después llegaron a ser relativistas. Una vez que llegamos a la historia de Saúl y David, hay un rey y Dios está usándolos, pero por supuesto ellos caen en problemas. Ellos caen en problemas, especialmente Saúl e incluso David. David, también Salomón, cayeron en diferentes problemas. ¿Qué pasó? ¿Y qué pasó? Él cayó en problemas de mujeres. El problema de mujeres es un punto muy grande de caída para los reyes. ¿Por qué? Porque todos los reyes deben saber el problema de mujer, las tentadoras, las seductoras, van a tratar o querer destruir tu reinado. Esto no es solamente que el reinado del Padre debe preocuparse, también ustedes deben preocuparse. We have the ones. What do we have already? We have the what do we have? We have the hammer sickle. Okay, we have the communist steel target, which we slam and smash. It's a beautiful ceremony of ringing gongs and singing, and all the spirit world is happy. Okay, and then we have, what are the other one? We have Baphomet, which is great. That's great to shoot that ungodly Baphomet, that goat head, the penis coming out of his head, despicable. If you look at the image of Baphomet, that's it's a transgender. It is a man with a penis, and he's got two snakes coming out of it. Remember, you see this? Right? I showed you the picture of the Baphomet, the traditional Baphomet. And then he's got his two fingers, whatever the case may be, in his mudra symbols. And then what happened? He also got breasts. So he's a man with breast. Hay un ídolo, algo así que tipo transgénero, que parece ser hombre, pero tiene es un hombre con the two snakes. Yeah, there it is right there. Snakes around his penis, phallus, and then he has the breasts. So it's a man/woman. You can't tell what it is, right? No pueden diferenciar si es hombre o mujer. And then he's got the pentagram, right? Y tiene un pentagrama, the face of the goat, and the ears and the horns. And then he has a top one, which is his quote enlightenment, which was what? What was Satan's quote enlightenment? Huh? What did he think? He thought he could what? Become enlightened and then what? Transcend? Transcend what? Good and evil. Remember that? Satan thought he could transcend good and evil. Satanás cree que él puede trascender el bien y el mal. Satanás pensó que podía hacer sus propias reglas. I'll make my own rules about what's good and evil. Are you with me, folks? Okay. So Satan is the first, quote, enlightened one. The Nahash, right? In Hebrew, I believe Satanás es el primer ilustrado, algo así. His fallen angel. Es un ángel caído. Translated many times as a serpent in King James version. Es traducido muchas veces como serpiente en las versiones otras veces como el resplandeciente. Shining brass that you'll see in other chapters like Daniel and things like that, right? It comes from the same root word, shining one, serpent, right? Tiene diferentes nombres como serpiente, como resplandeciente. Hay otra palabra que. Anyways, so the Nahash is not necessarily like a slithering snake. You know what I'm saying? It's not like a slithering snake. There's a nice whole video on this if you want to look into this by IP, Inspiring Philosophy on YouTube. Young man, very strong Christian apologist, very high level in philosophy as well. And he made a whole video on this. So you want to look into that. He does a deep study into un filósofo hizo un video con respecto a este ser. Other Near Eastern civilizations, okay? But he's a very strong Christian. He's not a but he makes a lot of the same conclusions as the principle. Sus conclusiones son iguales al del principio.
you boys, tech team, let's find that Inspiring Philosophy IP. And he's got great animations, and it looks really professional. I mean, really, really professional. Have you seen him? You seen him? He's good. I just heard about him. I just found out about him through, on David Wood's podcast. He had an interview with him. David Wood is the guy who fights Islam all the time. So I said, who's a skinny boy? Who's a skinny white boy? He looked like the cashier in The Simpsons or something like at the candy store. he looked, you know what I mean? I said, who is this guy? And then check his channel out. It's really good content. The quality is inspiring. Okay, and he's got some great ones. He's got some really good study on in the beginning was God created the heavens and the earth, all that kind of stuff. He goes into how he believes that's a wrong translation. In the beginning, it should be actually when God created the kingdom, the heavens and the earth, etc. He goes into even Adam and Eve. He goes into Adam and Eve, and he explains how the disparity between chapter 1 and chapter 2 of Genesis, where there seems to be two different creation accounts, right? And how that is negotiated, okay? So he actually believes that when Adam and Eve was created, they were not the first human beings created. Esta persona en sus videos explica de que cuando Adán y Eva fueron creados no eran los primeros seres humanos, sino que ellos fueron los escogidos de llegar a ser reyes y reinas, que ellos tenían un lugar especial, o el jardín del Edén no era todo el mundo, porque tiene puntos geográficos y límites, sino que el mundo está todavía aquí, pero el jardín del Edén es como un lugar específico, como un templo natural donde Dios puso a su primer rey y reina. Es una interpretación no bíblica, porque la mayoría dicen que Adán y Eva son el principio, los primeros. Son estudios muy interesantes y entran muy profundamente en el hebreo. Y tiene algo muy peculiar con respecto a Satanás. ¿Fue realmente una serpiente? Y él dice que no, que fue un ser espiritual, que muchas veces es puesto como mitad hombre, mitad serpiente, como un serafín. Lo pintan como una serpiente con alas, pero en realidad es un espíritu, es algo espiritual, no físico. Es similar a lo que el principio divino dice. Vean su canal si quieren para poder estudiar. El punto es que cuando regresamos a David y this iconography, of course, is the transgendered agenda. And of course, now what they're trying to do is put this in front of Washington, D.C. They were trying to do that. Remember the Satanist church? Lo que tratan de hacer es ahora poner una estatua worshiping around him. Hey, oh, you're such a nice Baphomet. Oh, it's ridiculous, right? They're trying to get this kind of image they made a statue of it. They're saying religious freedom. They're trying to get it in front of the Washington State building, whatever the case may be. You remember this? This was happening last year. So you can see the kind of the end goal of Satanism. It's always the destruction of the male and the female. El satanismo está siempre a la mira de la destrucción de hombre y mujer. Esta figura satánica es transgénero, que no sabe qué es. Es como un... Their gods are half animal, half man, or in this case, half man, woman, whatever the case, whatever he is. It actually would be a transgendered man, wouldn't it be? Is that right? Or transgender es woman. parecido a un hombre o a una mujer transgénero. Transgender woman? Tim, would that be a transgender woman? I think so. Cisgender, transgendered, binary, non-plus, alpha, transgendered female. Okay, that's what it would be. Okay.
You understand? But that is clearly, you understand, it's clearly a celebration of Satan's satanic, demonic sex culture. Right? You see his phallus there. That's clearly his phallus, with snakes and serpents all around, as if that's supposed to be the medicine that will heal the world, right? And then, of course, it is also a transgendered animal, okay? And notice how a lot of the pagan gods, they have half animal. Why? If you Como follow muchos de them, you los become an animal. dioses paganos That's why. son como mitad animal, porque si los siguen, ustedes son animales también. Si siguen a los dioses paganos, más y más llegan a ser como animales. Pretty much that simple. Es así de simple. Llegan a ser Get into animales. all the sexual, Sí. what is it, deviance, right? Which then leads to all sorts of sexual immorality, right? Which then leads to bestiality, and of course leads to pedophilia and the child sacrifice and killing children. Eso guía a la pedofilia y a matar a los niños como una práctica espiritual, llegando a ser como animales. Si siguen animales, van a ser como animales. No hay algo de sorpresa en eso. Así es que tengan cuidado con las cabezas de animales y tengan cuidado con las personas adorando esas cosas, porque eso los va a guiar a que sean demonios y animales. All right, next. So we have those two targets. Now we're going to be creating the Illuminati, one with the pyramid and the eye. That's one we're developing. El rey entró a hablar acerca de este personaje, de este ser, de este animal, por decirlo así, con respecto a que ahora en el campo de tiro al blanco, ahora ellos tienen, están tratando de hacer ya toldos, los cuales van a hacer tiro al blanco. Ya tienen diferentes tipos toldos, algo así se puede decir, que son los blancos para que ellos les disparen. She's a demoness, woman silhouette in a I'm not gonna, and that's not totally sexual, okay, but in definitely a sexy way, and then a tail and horns. That will be also a target. We will be slamming and smashing too. Okay, because that's a target. All these boys have to fight in their mind, especially with. Esos son los blancos que los chicos tienen que luchar. They have to fight that. Tienen que luchar contra eso. Esas son las cosas más grandes para los jóvenes. La cosa más problemática para los chicos es la adicción a la pornografía. Tienen que luchar con ello y sobrepasarlo. Dios vio a Adán. ¿Y qué fue lo que le dijo? No es bueno que el hombre esté solo. Él necesita que una amiga, compañera o un ayudante. ¿Y quién es Eva? Eva, ¿qué significa vida? Eva significa vida. Dios creó a Eva para que le dé vida a Adán. Hay un estudio con respecto a la persona que ya hablamos anteriormente, que tiene su video, su canal de YouTube, con respecto a la costilla. Y en cuanto al polvo de la tierra. Interesante con la costilla. La costilla significa todo el lado, la mitad del hombre. Y es interesante porque dice que Dios puso a Adán en un sueño profundo. Terrible synopsis of it. The guy goes into the actual word study and all this stuff compared to the actual ancient world, etc. So he does a whole freaking 1 hour study on. I'm literally giving you. Él hace una hora de todo eso y yo solamente le estoy dando un sinopsis de unos cuantos segundos. Y él dice. His conclusion as a scholar is God put Adam to sleep, and in his sleep, Adam saw the vision of God separating him in half and then creating woman from that half. Dice que Adán tuvo una visión y en ese sueño profundo en donde Dios lo dividía y de esa otra mitad Dios creó a Eva. En la Biblia habla metáforas y símbolos. Y el principio divino es la llave principal de cómo también el principio divino ve en la Biblia.
metaphor and Y symbolism. One of the biggest ones in the early Genesis chapters is, uno de los más and he grandes made the man and símbolos y woman, parábolas and es de then que hizo al hombre y a la two mujer would cleave to one another and become what? One y que flesh. Now, ellos does van a that llegar a ser literally mean una a carne. ¿Y husband eso and a wife qué are significa? sewn together Eso significa to que become literalmente one el physical hombre y la flesh? mujer son cosidos o Is that what pegados it means? físicamente para Now que we lleguen a ser understand uno when en la that carne. Bible No. quote comes out, Ahora we nosotros understand that is entendemos qué what? significa ese Figurative versículo. or Eso symbolic es or metaphorical figurativo language. Is that o true? metafórico o Right. simbólico. But then Pero when we other stuff like he took the rib, then we thought, oh, that's literal, that's literal. Cuando él When le the quitó Bible la clear, costilla, even that's in Genesis muchas chapter personas 3. lo toman literal, de Read que it sí, real le quick. quitó la I think it's costilla 3 where literalmente. he says it will be one flesh. But if that's the case, then you got one flesh issue. I don't see Christians lining up at a hospital trying to be sewn up together with their wife to be one. No veo a los Humanoid. cristianos en el They're hospital not trying to tratándose do de that coser a because sus they understand esposas. that word of God is what? Esa palabra de A Dios es metaphor. que es una metáfora. Is what philosophers and especially natural law theorists will call Lo que los filósofos van a comprehensive llamar unity. es una unidad comprensiva. Comprehensive unity. Everybody say comprehensive unity. Todos digan Now, if I unidad get into all comprensiva. this philosophy stuff, I'm going to be here for 10 hours. This is a problem. Okay? I'm telling you. And we're not even be able to say, this is a problem I have in the Korean services. Once we get into philosophy and then the marriage counseling and the marriage and the children. Es el problema que cuando entro en el servicio coreano, entro a la filosofía y los matrimonios y todo eso, I just end up, I end up not even reading the scripture. ni siquiera me da tiempo para leer las escrituras. Así es que vamos a leer la escritura primero, Make sure we read the word. para asegurarnos de leer la palabra. Leamos 19. Let's read it together. And Saul spake to Jonathan his son and to all his servants that they Y should habló Saúl a kill Jonathan David. y su hijo y a todos los For criados Jonathan, Saul's para son, que delighted much in David, and matesen a Jonathan told David. David, saying, Saul my father seeketh to kill thee. Now therefore I pray thee, take heed to thyself unto the morning. Mira, Find a ahora secret place parece and hasta la hide mañana. thyself. Okay. And I will go out and stand beside my father in the field where thou art, and I will commune with my father of thee, and what I see, that I will tell thee. And Jonathan spake good of David unto Saul his father, and said unto him, Let not the king sin against his servant against David, because he had not sinned against thee. Porque and no el because rey his contra works su have siervo been David, porque es to ninguna thee cosa were very good. cometido Now, contra ti, antes tus obras te han David sido was muy doing a great buenas. job. David estaba haciendo un buen trabajo. David was doing a great job for King Saul. He was whooping some David estaba haciendo un gran trabajo Philistine para el dude. He rey was killing Saúl. the Él giants. estaba matando a los He was gigantes. killing all the armies of Él estaba Philistines. He was matando conquering. a las You know, I mean, he armadas was doing de great for filisteos Saul. y él estaba haciendo muy bien para Saúl. Saul had to do a Pero little, Saúl tenía que ser, he's not thinking about the glory of God. él He's no está trying to think pensando of sobre how la gloria long de his wee-wee Dios. is compared to David. And they're doing what the men call, wee-wee measuring. Lo que él estaba haciendo es tratando de But comparar when the men su talk about it, órgano they say de él con el de David, algo así. It rhymes with dip, okay? They were doing some dip measuring, okay? Okay. That's what they were doing. You understand? That's how the guys talk about it, okay? That's what they're doing. It's ridiculous. Saul should be focusing on God's glory. Saúl debería estar enfocado en la gloria de Dios. David estaba haciendo un buen trabajo. Estaba haciendo un trabajo fenomenal. Él estaba conquistando al enemigo, lo estaba ganando. Pero Saúl se enceló, le entró celo por eso. Él lo debería estar recompensando. Gracias por hacer un buen trabajo. Lo debería estar, pero él estaba enojado. Es por eso que su hijo Jonathan dice, Padre, David, él no ha pecado contra ti. Él estaba hablando con su padre, el rey Saúl. Él estaba tratando de detener a su padre de no matar a David, porque aunque las personas pensaban que el hijo de Saúl, Jonathan, iba a ser el próximo rey, él sabía que David pudiera ser eso. Él estaba en un dilema aquí. In the hand of Saul, right? David risked his life for you. Right? He risked his life for you. Put his life in your hand. And he killed the Philistine, that is Goliath. He killed the giant. He killed the Philistine. And actually chopped his head up, by the way. The sling knocked him out. And then once Goliath was on the floor, what happened? What did David do?
He decapitated him. He cut his head off. The leftist churches always want to leave that out. They always leave that part out. Why? Because they always want to talk about, oh, you're going to have the blessing of David, and the enemy that you have in front of you, you're going to hit them with the sling. No, that's just the knockout. The guy's going to wake up again. You have to finish him. The left churches never tell the faithful that. Okay, you have to finish the enemy. Once you've knocked out them, you must finish him. In this case, it's got to cut his head off. Okay, he had to cut his head off. All right. Slew the Philistine, and the Lord wrought a great salvation for Israel. Thou sawest it and didst rejoice. Therefore, then, wilt thou sin against innocent blood to slay David without a cause? Now he's going to justice. He's going to, you got no just cause to kill this man. This guy's done good things for you. Why are you no trying to tienes kill this razón man? para matar a este hombre. Él hizo cosas buenas para ti. Now, that brings us back to our whole Eso nos discussion of recuerda natural law theory. Okay? Natural law theory is not what you la think. teoría It's de la not ley like natural. organic. Anything that's natural is good. No There's significa things, que many todo lo things que es that are natural es bueno. they're not necessarily good. No necesariamente When todo the- es bueno. when Lo the natural no philosophers necesariamente talk todo es about bueno. Cuando natural los law, filósofos when, hablan acerca de when, ley natural, certain thinkers, even when we cuando talk ciertos about pensadores, natural law, where rights cuando come from, hablamos all de these ley kind of things, natural, you don't just mean non-artificial. Okay? That's not what the philosopher means by no. natural law. What he means by natural law lo que is that significa la ley everything natural in nature, es que everything todo has tiene function. una función. Okay? Everything has functions. Todo tiene una función. Todo tiene Everything has funciones. a function. Everything has a purpose. Todo tiene un propósito. It has this natural purpose. It has this Tiene natural este propósito function. natural y una Are you with función natural. All right? So everything has a natural function. Todo tiene una And if función it natural. fulfills that Y natural si function, cumple con esa función then it can natural, be good. entonces puede So, ser bueno. There are many ways. There's a Hay question muchas. is, how do you know when La something pregunta is good? es, ¿cómo sabes cuando algo es bueno Right? How can o you algo es say malo? this is a ¿Cómo good puedes decir microphone? que este es un micrófono bueno? The microphone has a function. El micrófono tiene una función Amplify audio and para sound amplificar el voice audio, so that everybody can hear, right? sonido, las Yeah, voces para que todos puedan it has escuchar. that function. Esa So es if la it's a función. good mic, Si es then un what should it micrófono do? bueno, Should amplify the voice? ¿qué Should debe amplify hacer? Debe the amplificar thing la that it's- voz, the debe audio amplificar el that is audio that is eh, making louder, right? que lo hace If it fulfills sonar. that function Si or cumple purpose, con ese then we can say propósito y that's a función, good entonces what? podemos decir que es un buen micrófono. Now, if it's a bad Ahora, microphone, what happens? si es It's a un micrófono microphone malo, that doesn't amplify. It's like this. si es un micrófono que no amplifica, You don't know what you can't hear a thing. que no pueden escuchar Right? ninguna cosa, It's not working. Why? Because entonces it's no está not funcionando. fulfilling ¿Por qué? what? Porque no está Its cumpliendo con su purpose or propósito function. o su función. So the whole question about good Entonces and la, evil also la is pregunta tied to en el bien y el function, mal, entonces tied to es function. cuáles son sus funciones, Okay, what the purpose of that thing is. cuál es el propósito de Let's esa say those cosa. wheels on the middle of that tripod. Por ejemplo, hold that esas camera right there. esas The purpose of those wheels is llantas to do what? en ese aparador It would ahí. have that tripod ¿Cuál es el go propósito well. de esas llantas en ese aparador? The reason Ese why they're propósito es round para is que because pueda if you're shooting a moverse video with a ese tripod aparador. with wheels, and the wheels are square, what Pero ¿qué kind of pasa problem si you're gonna have when you're esas shooting a video? llantas en ese aparador, las You're gonna llantas have some fueran, boom, en boom, vez de boom, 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 redondas, right? fueran Every llantas time rods move cuadradas? around, ¿Qué va a every pasar time I cuando move around, it's gonna ese be like aparador boom, se boom, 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 moviera? right? Iba a hacer ruido, iba That would a... not be fulfilling its y function. no estaría cumpliendo con su función. Okay, everybody get that? All right. ¿Se So this is entiende? important. You have to develop your brain as well and your mind. You have to understand things, especially young people. You have to understand. Tienen que these things. entender las cosas los So jóvenes when aquí. when the thing is circle, it Cuando doesn't la get caught cosa up, it has good es bearings, it's gotta get, circular y tiene system buenos there. And it balines y rolls buen well, sistema, entonces then it's roda purpose. bien, It is entonces performing its está cumpliendo con su function. función, Thus we would say that is a good. y entonces se podría decir que son unas buenas llantas. You understand how that works? ¿Se entiende cómo esto trabaja? Right? So it would be a good wheel. Entonces sería una buena llanta. So in order to determine whether something is good or Para bad, determinar we qué have es to- bueno we o have to malo, know its function tenemos que saber first. su función primero. We have to have understanding of its Tenemos que function. entender su función. Then we can determine Después what is podemos good or bad. determinar qué es about bueno that o thing. malo con Same respecto with a this eso. microphone. Same Por ejemplo, with este your shoe. micrófono, Same with siempre your watch. con los If your zapatos, watch con is su really reloj. stylish and great, Si but su doesn't tell the time, reloj es un reloj then muy it's de a último hand modelo, wrist, it's a pero wrist, si no da it's a la bandana hora, or whatever, entonces, what do you call it? It's a bracelet. entonces llega a ser un brazalete. It's not a watch. No es un Watches reloj.
Los relojes son creados para tener función. Y la función es decirnos el tiempo. ¿Entienden? Entendiendo la función de las cosas y determinando el bien y el mal, esto tiene también por ejemplo, ahora el órgano sexual. Nuestro cuerpo tiene diferentes funciones. Los brazos, los dedos, todos tienen funciones. Si tu dedo no se puede mover, ¿sería un buen dedo o mal dedo? No moralmente es malo, pero funcionalmente no sirve. No está performando su función. ¿Cómo se le llama a un tobillo que tiene un esguince? Es un tobillo malo porque no está cumpliendo su función. No está cumpliendo con la función que yo quiero realizar o con por la que si un carro en un carro todas las cosas tienen funciones, pero si alguna cosa la máquina no funciona o no cumple su función, entonces cuando vemos los sistemas en nuestro cuerpo también tienen funciones. Entonces puede ser bueno o puede ser malo. Natural law, not meaning not artificial, not just meaning anything in nature. No, it means performing natural what? Function. Are you all clear with that? Okay. So then you have entonces tienen sus órganos sexuales. Sus órganos sexuales tienen una función. Right? It's not that it's there to give you pleasure or whatever the case may be. It has actual function. Tienen una función natural. ¿Cuál es esa función? El propósito del órgano sexual es ¿qué? Es la procreación. Es una de las funciones del órgano sexual. ¿No es cierto esto o sí? Ok. Tiene un propósito de procreación a través de tener sexo. Si no está llevando a cabo esa función, entonces podemos decir de que no está funcionando apropiadamente. Está disfuncional. Otro propósito del órgano sexual es que une a dos hombres, masculino y femenino, a lo que se llama una unidad comprensional. ¿Qué significa? Unidad de largo tiempo, donde los destinos de la vida, no estoy hablando solamente del cuerpo, sino estoy hablando de las hormonas, la mente, unidad comprensional. Entonces, también crea un medio ambiente para la procreación de los niños, de los hijos. Todo el medio ambiente de la unidad comprensional de largo tiempo, moviéndose en el futuro, your sexual organs of husband and wife becoming children. Okay? It makes sense? So, we can say the purpose of the sexual organs el propósito del órgano sexual es unidad comprensional de hombre y mujer, unidad comprensional, no solamente físicamente, sino comprensional, unidad total, mente y cuerpos, almas, destino, tiempo, todo en una carne, metafóricamente hablando. Y número 2, procreación. ¿Entienden? Si ven a la homosexualidad, número 1, no cumple con el aspecto de la procreación y tampoco cumple con el aspecto de la unidad comprensional, porque a través de eso
trae el medio ambiente para la procreación de hijos físicos. Eso, así que los homosexuales no están cumpliendo con esos requisitos. Por lo tanto, están actuando de forma innatural. Lo que la Biblia dice es abominación. Dice que en la naturaleza también hay animales que tienen actividades gays, pero eso es una descripción del mundo animal. It tries to identify the purpose, sees whether that is good or bad, how that purpose then would function, which then allows the person to be able to determine whether that would be good or bad. And then because it has a good or bad, it then has a moral impetus. It has a prescriptive element from the very beginning. It's not just describing, right? What is. So a lot of the detractors, the atheists will say, you're moving from an is to an ought. In philosophy, that means you're moving from a description to a prescription, which means you have to do this, command. You're moving from a description of something to a command of that you have to do this. No, we're not in Estás moviendo de una descripción a un it's the nature of the prescripción. Object or the thing we're talking about. It has a particular function. It has a good or bad. It can either perform good or bad, you see? And so thus, because it can perform good or bad, it already has a prescription. Namely, you must perform the good. You see what I'm saying, folks? So natural law, don't be confused. Don't let the low-level, brain-dead, low IQ leftists will try to say, oh, but this, you're moving from, no, then you're not. You're not moving from is to an ought. You are moving from an ought to an ought, right? The particular thing has a particular function. It has those two requirements, and you ought to behave in the way that it is properly ordered to function. And then, as you go forward, it remains that you ought to behave in that certain way, because that goes right to the beginning point. It's not a descriptive point. Okay? But then the naturalistic fallacy, that was what the leftists will bring up. They say, what about people who are infertile and sterile? ¿Qué con las personas que son infértiles? They can't have children. Infértiles que no pueden tener hijos. Eso significa que ellos están posiblemente teniendo mal sexo. No, eso no es cierto, porque si ven a las personas que son infértiles, pero si a propósito se esterilizan a ustedes, entonces a ustedes están yendo en contra de su propio funcionamiento y están destruyendo la función del órgano sexual, y eso sería inmoral. Pero la gente que puede tener hijos naturalmente, no destruye el propósito del órgano sexual, porque posiblemente tengan un defecto. Por ejemplo, el ojo. Posiblemente puedan tener un ojo ciego, pero el propósito total de un ojo es ver. A pesar de que puedan tener un ojo que puedan ver un 10%, aún tienen un ojo que el propósito es ver. Y no están a propósito destruyendo ese ojo, porque estaría yendo en contra de su propio funcionamiento. El propósito de ese ojo es ver, así como el órgano sexual. Si es infértil, no significa que está yendo en contra de la función del órgano sexual, porque la función es tener hijos. Es solo que tienen alguna clase de quizás tienen una herida o una disabilidad en sus órganos sexuales, pero eso no va en contra de la acción o de la función. Leftists who are brain dead, they always try to come up with these stupid things because they basically want to say, no, we should be free to have sex like beasts. We can do whatever we want. Right? When you actually look at philosophy and rational thinking, right? Human beings have to act in a certain way. Why? Los seres humanos deben actuar en cierta forma. ¿Por qué? Porque los animales pueden actuar de forma inmoral. Ellos pueden violar. Los leones grandes violan a las leonas y tienen, pero no llamamos nosotros eso violación. En el mundo animal, los animales van a llegar a cierto territorio y ellos van a matar a todos los hijos
de sus de los competidores. Pero no vamos a llamar eso un genocidio. ¿Por qué? Porque los animales no tienen la facultad de pensamiento racional. Ellos no pueden reflexionar en la naturaleza de lo que es bueno y malo. Pero en los seres humanos tienen la capacidad de reflexionar en la naturaleza de las cosas, del funcionamiento de las cosas naturales. Y tenemos una prescripción moral para movernos hacia lo bueno. ¿Por qué? Porque podemos entender la función de las cosas, podemos entender sus funciones. Hay un modo imperativo de ser, un ser que tiene la habilidad de entender una función natural para seguir eso que es bueno de esas funciones. No nos movemos de lo descriptivo a lo prescriptivo. These young people are not used to thinking. Some of them, a lot of them are. Descriptive to prescriptive, no. That's what the leftists try to say. Lo que los izquierdistas tratan de decir es de lo descriptivo a lo prescriptivo. Se mueve de entender su función, de entender moralmente cómo debes comportarte con una función particular o un sistema o objeto, o en este caso el órgano sexual, y entonces tenemos que movernos en una función natural. Los órganos sexuales son para esos dos propósitos, para la unidad comprensional y la procreación, de los cuales el matrimonio cumple con esos dos aspectos. Vivir juntos como esposos y esposas cohabitando, no como esposos, pero solo cohabitando, cumplen con esos dos propósitos. Porque una persona se puede ir en cualquier momento. En sociología hay un efecto particular que la sociología miran y ven las relaciones en donde hay una pareja, uno de ellos se puede ir. Esa persona tiene un poder más sociológico en esa relación. En un estado de cohabitacional, de cohabitar, tienen el potencial de que un esposo sea completamente dependiente del otro. Pero en un matrimonio están juntos, están atados, hicieron el compromiso de estar juntos eternamente. No como la basura moderna donde el matrimonio no es real. El verdadero voto matrimonial es para siempre. ¿Quién se beneficia al último? Se beneficia el hombre, por supuesto, porque aplaca esa bestia dentro del hombre. Deseo del hombre. Uno es casarse y el otro es tener hijos. Aplaca esa violencia dentro de la naturaleza del hombre de querer alcanzar esas cosas, algo así. Ahora, si el hombre no va a través de ese proceso, estamos hablando sociológicamente en el macrocosmos, si el hombre no va a través de ese propósito que pasa en la sociedad, tienen un montón de hombres que no son casados, que están como de otra forma empujados a la violencia porque tienen todos sus deseos y urgencias sexuales y tienen violencias tremendas. Entonces el matrimonio es que aplaca la violencia natural del hombre, trae ese poder de violencia el uso de la violencia en fuerza para defender tu esposa, defender tus hijos. Y eso se extiende de un núcleo pequeño a tu trabajo, a tu vecino, a tu comunidad. Y los hombres, no. La violencia del hombre
montón de hombres irresponsables y sin ser casados y sin relaciones. El matrimonio toma al hombre y lo llega a hacer en una estructura de Dios. Y por supuesto, haciendo eso, así es que la sociedad se puede seguir, porque los masculinos no van a ser destruidos. Los masculinos no casados van a crear una sociedad devastadora. Vemos esto en los niños que no tienen papás, que crecen en la criminalidad. El matrimonio, por supuesto, protege la sociedad, canalizando la energía masculina del hombre a una causa buena. Pero también es una buena causa para la mujer, porque ahora ella puede lidiar con un hombre que está atada y tiene contabilidades morales en su actitud, y no solo va a actuar en sus deseos carnales o algo así, de cada mujer que ve quiere tener relaciones con ella, sino que va a aplacar un poco su deseo. Y eso llega a ser un gran beneficio para las mujeres. Ahora tienen un protector estable que les va a dar estabilidad cuando ellas estén, cuando sus cuerpos estén, por ejemplo, embarazadas, van a necesitar protección y apoyo, porque una mujer, cuando una mujer está embarazada, debe tiene a procurar de que esté bien en salud. De lo contrario, va a perder el niño, lo va a matar el bebé. Los masculinos buenos llegan a ser la protección y la estabilidad para las mujeres y para las esposas. Ellos llegan a ser como un tipo de aseguranza. Y no sean materialistas, mujeres, diciendo de que su esposo es una aseguranza, lo cual sería malo. Pero performa una función muy protectora. Las chicas tienen un deseo malo dentro, a veces. A veces no lo admiten, pero sabemos que está ahí. El punto es que hace que el hombre rinda cuentas a Dios, y las mujeres también. También las mujeres rinden cuentas no solo a su comunidad y su sociedad, sino también moralmente a su responsabilidad, que es la crianza de las próximas generaciones. La mamá va a tener un papel muy importante en criar a los hijos. No se pueden escapar de eso. Especialmente cuando los hijos son pequeños, requieren físicamente a la mamá, o requieren el toque físico de la madre. El matrimonio, entonces, performa el aspecto de la comprensión de unidad, y también satisface y performa la procreación. El uso apropiado del órgano sexual es. No estoy hablando solo de la unidad de carne, sino de mente, cuerpo, alma, fuerza, destinos de las dos personas. Los amarra, los une completamente en uno. ¿Por qué? Porque ese es la encomendación necesaria para criar a los hijos sin abuso. Tienen que tener un gran encomendamiento, ¿no? That is an environment that's destructive and abusive, tremendously abusive children, right? Single moms with boyfriends, 20 times more likely the children in those homes to be sexually and physically abused. 20 times. I thought it was 11 times. It's not. It's 20 times. Okay? So it's a tremendous danger to children when people act immorally. Tremendous danger.
Which is the reason why the devil is always trying to tempt you, young people, to be evil. Es la razón por la que el diablo siempre trata de tender a los hijos de que sean malos. You have the devil inside you. Tú sabes que tienes el diablo dentro de ti. They're trying to make that cool. Give in to the dark side, Luke Skywalker. You are the protagonist of the movie. You are the star. Listen to your desire. Tú eres el protagonista de la película, escucha tus deseos, es como el diablo les dice. Okay, but young people who are unthinking and brain dead, they will fall into this. La gente joven que está muerta del cerebro van a seguir esto. La gente buena debe saber cómo usar la violencia. Es por eso que les enseño a los gentes jóvenes, entrenamos, porque es muy importante. El reino sufre violencia y los violentos la arrebatan. ¿Por qué? No es para llegar a ser yo estoy del lado fuerte o algo así, sino es para detener el lado fuerte, algo así. You know what I'm saying? It's to stop the encroachment of the dark side, not to join it. That's why I hate even the BJJ community, because I love heel hooks and I love leg locking, but freaking I hate it when these stupid leg lockers talking about join the dark side of jiu-jitsu and learn the leg lock. Shut up! It's just mechanics. It's just body mechanics science. Stop mythologizing it. It's just learning how to break and tear the ACL and tear the knee. That's all it is, right? It's not the dark side. It's science. It's understanding body mechanics and the limitations of the knee, the patella, and the different cartilage that hold the knees together. It's not the dark side. I hate it when they get into like that. It's so ridiculous, right? Because we're not interested in the dark side. Okay, yeah, people call the stuff that we do pretty badass and pretty, not normal in what a church is doing. But that's a problem. The normal churches are not teaching and empowering their people in the use of force, which is the reason Las iglesias no están empoderando a sus hijos o a sus seguidores jóvenes a que And we're not studying the use of force to learn the dark arts. These are not dark arts. These are arts that no estamos aprendiendo el uso de la fuerza para estudiar las cosas como oscuras o algo así. Esto no es nada oscuro. No son artes oscuras, sino estamos entendiendo las mecánicas de sociológicas, colectivas o el uso individual de fuerza. So there's a lot of different, cult aspects of subcultures of all these arts that try to pretend like they're more badass because they talk about, what we do is more the dark arts. Yeah, join us. They do it in a fun, playful way, but it's stupid because it almost is bringing the religious overtones to something that should be understood like using a tool, right? You shouldn't be able to use a tool and then, and you should be able to learn this tool and understand the mechanics of the tool. You don't use a screwdriver and say, yes, I'm learning the dark arts of the screwdriver. It's so stupid. Right? Using the tools of self-defense usando las herramientas de autodefensa para su función correcta, que es defender en contra de la criminalidad, violencia criminal. Incluso la vara de hierro tiene una función natural por el cual fue creado. No es para cazar, sino es para fuerza en contra del comportamiento malo. Entendiendo la función de estas cosas es determinar cómo usarlas de forma buena o mala. Ya sea que sea la vara de hierro o nuestros órganos sexuales, hay un elemento en entender el propósito de estos, porque nos prescribe a seguir la buena función o su propósito que es bueno, algo así.
You young people, whenever I start speaking a little bit of philosophy, they start laughing. Look, you guys should be able to comprehend this. You have to be able to explain this to people too, especially your children. Los jóvenes, cuando hablo de filosofía, ellos empiezan a como reír, pero ellos deben aprender estas cosas porque tienen que explicar esas cosas también. Los padres también deben explicar a sus hijos estas cosas para que podamos entender las cosas de cómo esto es bueno o malo, porque el matrimonio es mejor que la cohabitación, porque el matrimonio es más moral que la cohabitación, porque algunas cosas, porque el uso de algo va a ser bueno o malo. Pueden decir, Dios dijo eso, y ya. Pero si sus hijos son jóvenes, van a pensar que ustedes son tontos. Y todos jóvenes, cuando tengan hijos, van a pensar que sus hijos van a pensar que ustedes son tontos y no pueden explicar esto. Pero no van a poder explicar esto si no tienen un cerebro que ha sido entrenado. Tienen que ir a través de una lucha mental de poder entender las premisas, las filosofías, para poder explicarlo. Cuando puedan explicarlo, las personas se darán cuenta. Entonces, las personas que creen en Dios no son tontas. Las personas que creen en Dios no solamente están inventando cosas. Ellos tienen explicaciones racionales y filosóficas del por qué tomamos tal posición. No todo es racional, sino que hay cosas que deben explicarse. Hay jóvenes que tienen, o personas que tienen el regalo de la fe. Su corazón está abierto, el Espíritu Santo viene y ya lo saben. Pero otros que no tienen ese talento tienen la tentación constante del escepticismo de la palabra de Dios. Entonces, esa clase de personas, ellos necesitan tener una explicación racional. Eso es obvio en algunas minorías. Según los datos, son como el 5% de la población que son intelectuales. Son la minoría. Pero aún así son personas que requieren tener un entendimiento intelectual y de la posición que van a tomar. El propósito de los izquierdistas es que ellos tienen un entendimiento. Es por eso que ellos no quieren escuchar las cosas racionales. Los izquierdistas siempre tratan de usar las leyes del relativismo. Ellos creen que pueden hacer argumentos en contra de hay cosas que están más allá de la explicación del lenguaje. Tenemos una limitación del lenguaje, pero lo mejor que tenemos es por eso que tenemos que explicar el relativismo. Pero los izquierdistas siempre dicen que hay un misterio que va más allá. Bueno, entonces, si eso es verdad, entonces ¿por qué quieres usar las leyes de la lógica para explicar el relativismo? ¿Por qué invocas las leyes de la lógica? The mode of speaking and the limited senses that you are criticizing. Right? So, that's the problem. That's why, in the end, the leftists don't want to debate the highest. Ese es el problema. Es por eso que los izquierdistas no quieren debatir con los teístas de alto nivel, porque siempre salen corriendo. It's amazing what's coming out more and more. Es increíble lo que está por venir más y más. Incluso en la comunidad científica. Es increíble. Por 5,000 años se nos ha estado diciendo, los católicos, los cristianos están diciendo de que This is what they say, right? The video around, but I heard that's video been out for a while. But you have one of the top physicists in the world. Uno de los más altos físicos en el mundo
que tiene un MIT professor, un doctorado de now he's coming out saying, Columbia, no, we sent out salió 3 probes. diciendo de que The Earth is not moving. la Tierra no se está I said, moviendo. what? We sent out a probe in 2004. We sent out a probe in 2008. We sent out a probe in 2009 that came back 2013. And the Earth is not moving. What? What the hell are you talking about? It's not moving, man. What are you talking about? The Earth's Que a not través de moving. estudios que se han hecho es que la Tierra no se está moviendo. And then he talking about the cold spots in the universe. The universe is like imagine Jello. El universo es como It's una like all this gelatina. Jello, pretty Es como una homogeneous. gelatina. The reason why they use the example of Jello, it means it's La razón de- homogeneous. Like you take a portion here, it's pretty similar to a portion over here, right? The universe is homogeneous, so let's just imagine it as a big block of Jello. Imaginemos Then el there's two universo swords, inmenso como una clase de make an gelatina. X in the damn universe. What the heck is that? Ah, And these are the cold spots that the probes are finding. There's cold spots that run almost like an X pattern through the universe. It's free. You know, they can actually measure the hay heat unos lugares differences. fríos en donde los And que there's se like a sword, two swords that run through the universe like that. And guess what's sitting right at the convergence of both those swords? The Earth is sitting right there in the middle. That's insane. That's totally insane. You never heard that. And of course, scientists hate that. They don't want to publish it. They keep on not publishing it because they say this is an anomaly. We sent out the probe in 2000. hay dos ejes We sent out the probe in que 2006, and one in 2009 came back 2013. They all came back with the same dang result. Why do they keep coming to the same result? That if you have a whole homogeneous system with literally an X pattern drawn in it, and sitting in the center of that is the Earth, there's somebody who did that, okay? Si tienen un universo en el cual tienen dos ejes atravesados ahí, y en medio de esos ejes es la Tierra, entonces hay alguien que lo hizo. Es el problema que los científicos tienen ahora. Oh, shish kebab. Damn, there's freaking two swords running through that Jello. And the Earth happens to be right in the middle of that X. And we sent out these probes, and it's showing the Earth is not rotating, it's not moving. What the hell's going on? What is going on here? He's one of the top physicists in the world. And of course, he's being called nutbag, et cetera, everything like that. But really what does it do? It really, if, whatever is true, we know that what's happening with these scientific probes that are going out, they're discovering things that the science teachers don't want to tell our children. Because if they tell our children these things that the actual probes are finding, that there's cold spot in terms of heat pattern that forms an X in the universe and Earth is sitting in the middle of it, that's not possible to be done by the Big Bang cosmology. It's not possible. The Earth should be continuing moving outwards. It can't be at the center. So everything we've been taught then is freaking bogus, is what it becomes. So that's, of course, the reason why they don't want to talk, they want to bring out discussion about this. So the New York Times does write about, yes, the probe was sent out 2009, came back 2013, but they don't talk about the two swords through the Jello. What was that? They call it, that's right, they call it the axis of evil. Because when they first saw it, George Bush was saying that, and so they said, haha, axis of evil, I found it, it's the Earth. And then they sent out the second probe because they thought it was an anomaly. And the second probe came back with the same result. Then they sent out a third probe just a couple years ago, and it came back with the same result. So they're like, holy shit, damn, don't tell nobody about this. Don't have nobody look at this. Because if that's true, folks, then human beings, we have a very special place in the universe, don't we? Si es cierto de que la Tierra es el centro del universo, entonces los seres humanos tenemos un lugar muy especial en el centro del universo. Estamos sentados en el medio de un eje en el espacio. Eso significa de que somos muy especiales. No significa que somos materia, no significa que somos monos. Significa de que hay un diseñador que tiene un específico plan para nuestras vidas y que tenemos una función y un propósito en nuestras vidas. Es interesante. Things are being so flipped nowadays. It's unbelievable.
Anyways, I'm not an expert on that field, but you can look into it by Wolfgang Smith. They go into very technical detail, which even Richard Panzer, who's an academic, watched it, and he said his brain fell out. It's so technical. So again, don't think you're smart and say, oh, no, that's ridiculous what they're saying. No. The only way you can say that is you have to listen and understand the technical data which they're presenting. Then you can say something. But you probably won't even pursue that far, especially the atheists. They won't even go that far. They're too lazy. Because you don't have the technical intelligence to do so. I mean, those atheists that try to, Whereas these physicists and professionals, they do have the technical ability. Right? So it's interesting because now they're saying, oh, well, why would the establishment want to not teach this to our kids? Well, porque el establecimiento no quiere enseñar esto a los chicos, porque apunta directo a un diseñador. There's no proof of another even universe, right? That's completely taken by blind faith. But those formulations have to be made in order to try to subvert or circumvent the idea of the intelligent designer. With all the universal constants, conditions, and all the dials that have to be perfectly matched, the electron, the proton, the mass, and everything has to be exactly done for life to exist. All right, so we're getting a little technical here, so people's brains are starting to hurt. Y incluso ya para traducir, el rey dice de que estamos entrando en temas muy técnicos aquí y un poco difícil de comprender. Y yo digo que peor para mí poder traducirlo, menos entenderlo. Si entienden acerca de estas cosas, no solamente les refuerza su fe, sino que también pueden ayudar a explicar esto a sus hijos, porque ellos no son monos ni chimpancés, porque ellos tienen propósito y significado y porque sus vidas es valiosa. Por supuesto que en el ateísmo no pueden llegar a esa conclusión. So, all these things it's a very interesting time now in the last days. Es un tiempo muy interesante en los últimos días. Toda la verdad que hemos escuchado a través de la ciencia está siendo retada ahora. I'm not talking about some tinfoil hat wearing people. I'm talking about some of the major physicists. Estoy hablando acerca de unos de los más grandes científicos en la comunidad científica, porque ellos dicen, un físico que salió diciendo que la comunidad científica es una religión. Si tienen la comunidad científica ha llegado a ser como la Iglesia Católica. Hay un culto. Y lo que te hacen creer es que tú eres una bacteria y eres un mono, un animal. Esa es la conclusión de su creencia. Tú eres un animal. Como animal, no hay valor real para ti. Y muchos de ellos llegan al relativismo, lo cual les permite la inmoralidad y eso. So you can just pleasure yourself. All these stupid leftist professors literally seducing their students, having sex with their students because they're above the age of 18. Y eso conlleva que los profesores tengan que seducir a sus estudiantes. So we will have those targets there that represent those things. So when we're hitting those targets, we are fighting le damos al blanco a esos blancos that are coming constantly against you. Right? You have the Baphomet, which is constantly trying to tempt you into hedonism and
materialism and lust and worship of power, right? Which a rod of iron is not. It's power in the hands of those who worship a good and benevolent God. Amen. It's not the worship of power, it's the worship of God and having actual power, political and social power, to stop cults that actually worship power. You understand, folks? Yes. Right? And then, of course, we have the succubi, which is the temptress that is trying to tempt all men, all young men, right? And older men alike, right? All men to commit sexual sin against the proper function of their sexual organ. Right? So then the succubi has to be smashed because she is a demonic devil spirit, right? That will possess a physical, fleshly body to try to rape you. Right? And that's why the kings have to be careful. You understand? Kings have to be careful because there are succubi, there are women, physical women who are possessed. Los reyes deben estar al tanto porque hay mujeres que quieren poseerlos. Not only for the purpose of their pleasure, but to see you fall and be destroyed. No solo para su placer, sino ver que les gustaría verlos destruidos. So they become like a psychopath that is constantly not only self-destructive, but trying to convince themselves that it's pleasurable to destroy themselves and others at the same time. Because might as well go down, take everybody down with you, right? It's a psychopath. But the demonic spirit of the succubus can possess a fleshly woman, which will try to rape you as a king. Right? So you have to be able to stand strong against that and have power against it. To not let that succubi have power over you, have dominion over you. Are you with me? Right? And then we have the Illuminati, which was an actual 17th century, 18th century secret society. It was También tenemos el tiro al blanco del Illuminati. But there was a group. Franco and those fools did create it. Viktor Frankl and these. I'm sorry, not Viktor Frankl. Wasn't him? Not Viktor Frankl. It was Frankl. Frankl. Right? And the Sabbatean tradition. Sabbates V. What was that? Frank. Jacob Frank? Jacob Frank. There you go. I'm sorry. Why did I say Viktor Frankl? For some reason. I always say that. It's Jacob Frank, right? Right? But anyways, the purpose of those secret society was what? To enter into the mystery knowledge, which basically just means Satanism. And what? And their big discovery is what? This is always their big discovery. We've discovered the inner mysteries. Here is the big, prepared to be enlightened. Then they have the stupid dancers and all the stupid stuff and the ceremony. Now you will be enlightened to the inner mysteries of the universe. And then it's the same stupid stuff. We will transcend good and evil. This is always the same conclusion. Right? In Buddhism, it's called Anuttara Samyak Sambodhi, which is the immeasurable, unspeakable, highest enlightenment. I'm serious. Which all of you can achieve and become a Buddha yourself. I heard this for 10 years. But guess what it is? It's an enlightenment that, quote, repito muchas veces cuando no traduzco lo que el rey está diciendo, porque el rey a veces da ejemplos. Por ejemplo, le está siguiendo el hilo de lo que está explicando y a veces quiere dar explicación con respecto a lo que está dando, ejemplos, y trato de no traducir esos ejemplos que le está poniendo. No trato de enfocarme nomás en el hilo
de lo que él está tratando del servicio del sermón, ¿no? Por ejemplo, ahorita le está hablando acerca del significado de los Illuminatis y eso. All the same crap, same old relativism. Packaged differently, different deities, same conclusion. It's a whole bunch of people saying that they can transcend good and evil and give them political power, and what will they create? They'll always create leftism, always create centralized power. They'll always create it, every single time. You give a group of people who believe that they transcend good and evil. Si le dan el poder a un grupo de personas que creen de que trascienden el bien y el mal, ellos van a crear el comunismo. Si tú crees que trasciendes el bien y el mal, significa eso. The Weather Underground, they did a bombing. Where was that at? In the South? Was it in Oakland? But remember those fools, and they're on record saying that, hey, we were going to take over the government, and then we got to get ready for the counter-revolution. Remember this? Like they were worried about the counter-revolution that's going to happen. But they were saying the purpose of this is that we're going to have to get ready to genocide about 26 million people. Because those are the people that will resist. But you see, for atheists and agnostics that take power, it's not a problem genociding 25 million people. No problem at all, right? Because all that would do is it will secure your power. So they were planning, right? They were planning, and they believed that they were enlightened. Hitler believed he was enlightened. He believed he could transcend good and evil, make his own. All this stupid brainwashing. They tell the young people, how many young people are in colleges or in your government brainwashing camps in public schools? Have you heard, oh, you have to find out your truth, your truth. This is right. And so they say, you ask the young people, the Prager University does it on campus all the time. They go, what do you believe about this? And they say, this or that. And they say, I don't believe this right. Well, that's your truth. That's not everybody's truth, right? This is what they're brainwashing children. No, truth has one standard. It's either true or not. You don't get to decide whether it's true or not. It has an objective standard, just like gravity. It's either true or false. Just like the laws and constant conditions of the universe, like the mass of the proton and the mass of the electron, it's either true or false. Just like mechanical physics, which is classical physics, and the principles of thermodynamics, they go against the theory of relativity. Okay, and Einstein had to create two different forms of theory of relativity to get around the fact of classical mechanical physics. But they don't tell you that in your government brainwashing camps. Because Einstein, they present to you as a faithful Jew, was not. He didn't want the idea of a creator. Einstein lo presentan como un judío, pero él no creía en un creador. Mythologic figure that had a bed, and if you jumped in the bed to sleep, he would cut off your feet for you to fit. So that's what Einstein did. He cut off the tradition of Newtonian classical mechanical physics, which is proven in science, Newtonian physics. He had to cut off the legs to make it fit his theories of relativity. And he made two different theories of relativity so that they could fit. But of course, you never heard that before, did you? Actually, modern people think they understand. They're so unbelievably brain dead. La gente moderna está completamente muerta del cerebro y anda caminando por ahí pensando que son monos. Es una antropología muy tonta. Si crees que eres un mono, vas a comportarte como animal. Y los animales en el mundo natural van a llegar a ser de nivel alto dependiendo de su especie. Y es la razón por la que la superclase izquierdista quiere que los animales que las personas sean animales, porque son más fáciles de criar y más fáciles de explotar.
You see how that works? ¿Ven cómo esto funciona? But when we're infused with the Word of God, Pero cuando estamos infundidos en la palabra de Dios, entonces podemos encontrar que a través de Cristo podemos llegar a ser reyes y reinas. Y estamos sobre los órdenes de este mundo y tenemos la autoridad sobre los gobernantes de este mundo. No es para ser egocéntricos o algo así, sino para... La justicia solo se puede perseguir solamente si entiendes el bien y el mal. No puedes perseguir la justicia si no puedes determinar qué es bien o mal. Si las cosas buenas son malas y las malas son buenas, entonces no hay punto de justicia en eso. El punto de la justicia es la retribución, que significa que hay un aspecto de... Tienes que determinar entre el bien y el mal, lo bueno y lo correcto, lo malo y lo correcto. Si todo es relativismo, no puedes hacerlo. Kidnapping men and raping them, killing them and raping them and putting them in their fridge is bad, Jeffrey. Jeffrey, raptando a los niños y matándolos y poniéndolos en el refrigerador, eso es malo. Sí, pero yo no puedo determinar en mi mundo cuál es la realidad. No, Jeffrey, no puedes hacerlo, porque te vamos a mandar a una prisión de máxima seguridad y vas a tener que ir a consejo mental. No quiero ir. Yo soy mi propio Dios. Yo puedo comer lo que yo quiera. No, Jeffrey, no puedes comer lo que tú quieras. Te vamos a llevar con unos policías y pistolas. Then he goes off, and even the criminals who are murderers and gangsters, they think this guy's so sick and disgusting, they killed him. And he didn't. Incluso he got retributive justice. The justice system wouldn't give him capital punishment and wouldn't kill him. So the criminals did. In that aspect, they actually participated in retributive justice. You understand? They actually were more just than the justice system. The criminals. Los criminales, de alguna otra forma, may be bad, but they're like, damn, we're not that bad, son of a bitch. Kill that sucker. You know, it's like, porque los criminales dicen, nosotros somos malos, pero no somos tan malos como Jeffrey Epstein. He's eating people. Maten a ese criminal, está comiendo gente. Incluso para ellos, los criminales, incluso ellos entienden que la justicia tiene una función. Si viven en un mundo relativista liberal, así es de que si viviéramos en un mundo relativista así, entonces dirían, Jeffrey, tú haces eso, pero no hagas eso a mis hijos. No hay poder de punidad ahí. Crime against humanity. Are you with me, folks? Trust me, you wouldn't want to live in a society where créanme, no les gustaría vivir en una sociedad en esa clase en donde esa clase de demonios andan sueltos, lo cual llegará a ser si Clinton llegan a gobernar o algo así. He worked under Hillary Clinton. He's the one who exposed Hillary's bisexuality and her fits with lesbians, etc. And of course, he's seen their own devil worship, especially in Haiti with the witchcraft and the Clinton Foundation, which is funneling and robbing, the Haitians of literally 94% of the money they raise. But anyways, like Larry Nichols, he was in the CIA. He was Green Beret. Then he's in the CIA. Worked for the Clintons. He was part of their detail. Okay, and then of course he defunct and said, "Man, these people are so freaking wicked. They're so bad. Like even though he was, I guess he was a deep state. He was in a deep state, right?
But he's like, dang, I'm bad, but these people are sick bad. So he's like, screw this, I can't help, I can't support them. There's something inside him where he says, no, I can't. So he actually came out, and he's been exposing a lot about the Clintons, right? Their murder trail, their events, whatever the case may be, just their whole. Una persona de la CIA expuso lo que Hillary Clinton estaba haciendo. But of course, they're saying now in 2020, you see with the shootings that are happening more frequently. Están diciendo de que con los tiroteos que están ocurriendo más a menudo, potencialmente va a haber un clash en el 2020. Be ready for them bombing stuff, doing terrorist activity, blaming on the patriots, especially if they try to impeach Trump and get new evidence on him in the Senate or whatever, and then make up some stupid to try to impeach him. Blow stuff up, blame it on the patriots, and of course try to set off a civil war. It's called COG, continuity of government, and this is like when the government is in a state of collapse or war, then the government will continue on. They have a whole system where we still have the structure and the power, basically monopoly of force, and the continuity of their structure. It's a COG system that is in place. And by the way, they've implemented this in different places where we've had wars. They just see the Americas now as a war landscape. Right? I mean, you have now black conservatives that are now being attacked on college campuses just for being conservative. Right? So they are trying to set off this fight, which won't end well for them. By the way, it won't end well. I mean, patriots and hillbillies and like the Maccabees are very hard to kill. They're very hard to genocide, and the military and police are not stupid. They're not going to run into, death traps, you know what I mean? So if Antifa and these little lefties want to do something, they're going to have a big ham sandwich come right back at them. They're going to have a very rude awakening. Especially because they live in their mother's basement, never lifted weights, never trained, never, they're incels, and they play video games thinking that they're heroes. I mean, this is the kind of beta male weaklings that you're talking about, trying to start a violent revolution against the real alpha males. Not going to happen so good. Okay, not going to happen so well. Right? So this is very important, It is a very tumultuous time. Very tumultuous time. So people of God have to be prepared. They have to be prepared. We have to be. La gente de Dios debe estar preparada y debe estar siempre lista para que el malo quiera atacar. Paranoid means you're prepared. Why do you lock your doors at night? Not because you're paranoid, you're prepared. Porque cierras tus puertas con seguro en la noche. ¿Por qué? No porque eres paranoico, sino porque tienen aseguranzas de carro, porque son paranoicos. No, por seguridad. It's not because you're paranoid. It's because you have rational thinking and you have the no porque eres paranoico, sino porque tienes pensamiento racional y tienes que prepararte y hay niveles de defensa y para prepararte y no perder lo que amas. Es la preservación de tus hijos preciosos, de tu esposa, tus nietos. Tú también estás incluido ahí. Es por eso que el entrenamiento es muy importante. La Biblia dice que el hierro afila el hierro. Eso nos hace fuertes. Los retos. Young people, you have to remember, there's layers to people training. Obviously, you should be joining us. Hay niveles del entrenamiento. Fighting, self-defense, some of that. But remember, as you get blessed, you have to recuerden que a medida que se bendicen tienen que entrenar. Don't be a lazy ashtray. No sean flojos.
tienen que entrenar, tienen que invertir en su bendición. ¿Me entienden, parejas jóvenes? Tienen que invertir en su bendición. Es su responsabilidad invertir en ese matrimonio. Cuando no invierten en sus matrimonios, el diablo tiene todos sus agujeros por donde meterse. Tienen que asegurarse de invertir en sus matrimonios. Cuando dicen, oh, yo no tengo tiempo, cállense, como dicen que no, y están viendo YouTube y estos programas. Sí tienen tiempo, hagan tiempo, porque si no, desde aquí a 20 años se van a arrepentir. Va a venir van a tener una mujer que va a querer venirlos a matar todos los días, algo así. Tienen que invertir en sus bendiciones. Cuando entrenamos en puertas abiertas allá afuera, en el matrimonio no quiere decir que tienen que ensuciarse, pero tienen que invertir en tienen que hacer citas y estar uno a uno, cara a cara con su esposa. No necesariamente tienen que ir a los restaurantes más caros todos los días, sino una vez al año pudiera ser, ¿no? Quiero que experimentes el nivel más alto que el mundo puede ofrecer. It's just a yummy, tiddling taste, but ooh, yum, pull it out. That's all you're going to be doing. Right? But if you have love, value, you live for the glory of God, your marriage blessing get warmer and powerful, and the rays of God's light pouring out, and then on top of that, you can see, that training can be where you can give glory, give thanks. We're going to take, not only young people, we said now the older folks have to challenge their blessing. No solo los jóvenes, sino también los adultos tienen que ahorrar quizás $400 para que vayan. Los viejos se enojan de que solamente hablo de los jóvenes. Tenía una japonesa ahí haciendo una revuelta en la cocina porque solamente hablaba de los jóvenes y no estaba hablando de los viejos, que hagan también eso. Tomen su tiempo. Muchos de ustedes a sus 20 no sabían de esto. No sabían que eso estaba bien. I know. Mrs. Elder want to go so bad. She just won't. La señora Elder quiere ir. Dice, ¿cómo que solamente los jóvenes pueden ir? Tim Elder, llévame al Bernardín, restaurante francés. Posiblemente no sabían esto cuando tenían sus 20 años. En cada... Los viejos también tienen que sacar tiempo, pueden ir como grupo o digamos de que quizás nunca pudieron llevar a su reina cuando tenía 20, pues está bien, pueden llevarla ahora. Más tarde que nunca, es como el dicho dice. De esa forma, o por lo menos, tiene algo que decir. Puede decir, oh Dios mío, esto fue increíble, tenían como 10 clases de quesos, la salsa era increíble, las hierbas, oh Dios mío. Pueden decir, oh sí, yo también fui ahí. You have to invest in your marriage. Young people, don't you want to be, when you're 60, 70 years old? I mean,
hopefully we live, I mean, if we don't, it's fine, because we'll still be with true Father in heaven. But if we do live that long, don't you want to still be dating your queen? Huh? You still want to be able to be investing in the blessing. Right? Tenemos que invertir en la bendición. Right? Even in the spirit, right? So it's so important, and you get blessed. Then you do your training. You have to invest in that blessing, and then of course, tienen que invertir en su bendición. Now you have to start thinking. Okay, you may have one steady income stream because your government schools and brainwashing slave schools have taught you like little good slaves to have only. El sistema les ha enseñado que sean buenos esclavos y solamente traten de trabajar solamente un ingreso. Esa es una mentira total. The normal millionaire has what? Has 11 income streams. 11. El millonario normal tiene como 11 income streams. Fuentes de. The normal millionaire has 11 income streams. Right? So you may have one income stream that's your platform to launch from, but you don't just hold it there. You have to develop next ingresos, ¿no? Tiene que tener varios fuentes de ingreso. You have to constantly be developing. Constantemente deben estarse desarrollando. ¿Qué pueden hacer para desarrollarse para su reinado? Pero no sea solo para ustedes. Asegúrense de que take 50%, put in the savings so you can future investments. 40% you use, 10% tomen 50% para invertir, 10% para ayudar a la iglesia y 40% para que lo aguarden. Invierten también en entrenar a la próxima generación. Por eso que la gente joven da su diezmo. But you had to be thinking about how to create next businesses. So for example, you should be doing a practice called reminiscing in your life. That is, you look back on your life, even though it's short. Look back on your life. See where God has led you. He maybe led you through different hobbies. He maybe led you through different interests. He maybe led you through, I don't know, you spent a lot of time in music. I don't know what it is. You know, it's different for everybody. But you have to do the practice of reminiscing. That means you stop and you think, right? It's good to be busy, but you also must stop and think. There's a reason why God had the seventh day. What did he do? He parar y pensar. ¿Qué fue lo que Dios hizo en el séptimo día? Descansó. You have to rest. Tienen que descansar. You have to think. Tienen que pensar. King have to think. El rey debe pensar. Los reyes deben de pensar. Deben de pensar a su reinado y young kings, old kings, it doesn't matter. Kings, you understand? Reyes, jóvenes y viejos deben pensar a su reinado. So you have to be trying to develop. It's like tiene que tratar de desarrollar. You got to shape that waterway, and then the water flow down it. You got to look at the terrain, look at the landscape, proper waterway, and then the water will flow. Don't focus on, oh, I got no money, I got to make more money. You're thinking like a slave. Muchos dicen, no tengo dinero, necesito más dinero. No piensen así porque llegan a ser esclavos. Deben estar pensando, necesito crear más ingresos. Más ingresos a este reino. El dinero es como el dinero es como una corriente de agua, pero tienen que escarbar esa corriente para que el agua baje. Si le dan forma a esa corriente, entonces después el agua va a fluir. Mientras más no piensen como esclavos, necesito más dinero, quiero más dinero. Entonces piensan como esclavos. Entonces están enfocados en lo que no tienen. No se enfoquen en eso. Enfóquense. Los jóvenes siempre pasan desaprevenido esto. Vean a los mandados que tu madre y tu padre te hacen que hagas cuando eres joven, que posiblemente puedan monetizar eso. Hay personas que that can swivel 180 degrees when you're cleaning the floor. Remember that thing? You go like that and go, woo, and this does a 180 spin.
The Swizzler? I don't know what it's called, whatever. The people who made that, they had the people who invented that kind of thing, one of them, in one of the stories, their mom and dad made them clean the floors like all the time. So uno de los que inventó el sweeper es un mapa para limpiar el piso. Dice de que el inventor fue una persona que su papá y su mamá los mandaba a limpiar el piso. ¿Quién iba a pensar de que una persona hizo ese invento debido a que su padre y su madre los mandaba a que limpiara el piso? Así es de que se quejan de que porque mi padre y mi madre manda a limpiar esto y el otro. No se quejen porque posiblemente ustedes pudieran ser los próximos inventores de algo grande. Quizás ustedes son muy buenos en cómo limpiar posible la defecación del perro quizás o de algún otro animal en la casa por ahí. Quizás ustedes se convertirán en el inventor más grande de cómo limpiar eso. You have not quieted down, shut your brain and stupid, lustful, hedonistic desire for pleasure and stupid entertainment, wasteful entertainment. You've not shut that stupid brain off and turned on your other spiritual mind of thinking about how did God lead me in my life? Maybe at the time I didn't know. Maybe I went through Dragon Ball Z or whatever the case, some stupid, whatever, you're playing Warcraft or some stupid game like that. I don't know. People have monetized that. People have made little eBay businesses on selling Warcraft hats, Warcraft t-shirts, Warcraft cups, Warcraft. Stupidest video game in the world. Maybe not. I don't play it, but some people say it's good. I don't like video games, so I think it's stupid. But people have it like that. And then some people have monetized it. They've been able to make booster packs or this or that or whatever. Make a new app for I don't know. You know what I'm saying? But you have to think and pray about it. Because each one of you, whether you realize or not, God has had his hand over you. You just never been taught to look back on your life as if God has led you through there for some particular reason. You don't know. Maybe you had 20 hobbies that you went through in and out, in and out. You spent a lot of time in this. You never knew that could be monetized. Nunca saben si sus hábitos se pudieran monetizar. I clean the urinals real good for 2 years. I know I may develop the newest urinal cleaning device. Yo limpio los urinarios muy bien, así es de que posiblemente yo pudiera ser inventor de urinarios mejores. Deben pensar cómo Dios me guía en mi vida. ¿Cuáles son los mandados que tengo que hacer? ¿Cuáles son mis hobbies? ¿En qué es lo que yo paso más tiempo? No pueden decir la pornografía porque no los va a llevar a nada bueno ahí. Tiene que pensar en el pasado, porque ustedes no saben de que pudiera haber otra corriente, porque quizás en el pasado ustedes quizás tocaban trompeta o tocaban el violín o cualquier cosa que sea. Quizás tengan un talento artístico el que no están utilizando, que no les crea corriente o ingresos. Pueden preguntarle a Dios, ¿por qué me guiaste en ese camino? ¿Por qué tenía interés en eso? ¿Hay algo ahí? Are you with me, young people? You have to be constantly thinking about this too. Don't just be foolish, brain dead, turning into transforming into stupid robots where you just, I just got to make my salary. No, that's how the slave school, government school try to brainwash you. You can have one salary that is your foundational launch pad, but your goal should be 11 different income streams. And of course, not for yourself, because those income streams in the future could be things that you pass down to your children,
You know what I'm saying? So that one of those income streams, I don't know, you made a Warcraft little business on eBay, whatever the case may be. And now that, as your children grow up, one of them can take that over. You see what I'm saying? Por ser una fuente de ingreso puede ser heredada a sus hijos. But their goal is to start with that as a launchpad, but then they have to develop 11 new businesses that God led them in their life, different experience, different whatever. And then they have the task of developing the 11 new income streams for their. Quizás después de uno se convierta en 11 y él va a tener la tarea de guiar esos 11 fuentes de ingresos. Right? You have to think about. Don't just what are my talents? Think about your past. No solamente piense en cuáles son sus talentos, sino piense también en el pasado. Think about the life God has led you on. Piensen en la vida que Dios les ha guiado. You have to stop and think. Tienen que parar y pensar. You have to have the intention. Tienen que tener la intención de crear nuevos negocios. Right? You shouldn't be stupid. You should always have wise No deberían counsel around ser you. Don't have some idea and say, tontos. yeah, we're just gonna, and take a huge risk on it. And you know what I'm saying? And don't be stupid now. Have wise counsel. Talk to people who know how to run business. There's plenty of them in this church. Ask their advice. Ask what they think. Ask them to be brutally objective. Pidan consejos de cómo hacer negocios. The market will be brutally honest with you. Si no, van a ser devorados en la marqueta de negocios. And then at first, because the experience is low, well, you start with lower risk stuff. You start with very low risk, low level of risk. Don't start with high level risk. Right? Al comienzo empiece con un grado pequeño de riesgo. Young people. But you have to start training this too. Pero esos también deben entrenarlo también. Deben pensar de forma diferente. Y deben operarse de forma diferente. Don't be a slave and employee. No sean esclavo y empleado. Dependent on a salary. Dependiendo de un salario. Are you with me, young people? That is a slave ¿Me entiende? system. Jóvenes, este es un sistema esclavista. A pesar de que quizás tengan un salario principal, por ejemplo, ese pudiera ser la meta de partida. Ahí es donde pueden poner sus ahorros, pero pueden ver de cómo Dios me ha guiado. No sé, quizás arreglando los vidrios, quizás van a desarrollar algo. Cualquier clase de lentes. They're lightweight and they can open up a can, bottle opener on it. Stupid stuff like that. I mean, stupid stuff. But it came out of somebody's, why? Came out of somebody's reminiscing. Quizás sean cosas tontas a veces, pero vino de la idea de una persona. Get the inspiration from God. Tengan la inspiración de Dios de cómo hacer nuevos negocios, especialmente si tienen la intención y la motivación. Deben tener bendición para su reinado, tener victoria para su reinado y para sus futuras generaciones, pero también utilicen eso para reinvertirlo en el reino de Dios, en el entrenamiento de la milicia de la paz. You have the right heart. You can be blessed. That doesn't mean you'll succeed in everything you do. You may fail a couple. So what? Donald Trump failed a million times. Right? He went bankrupt how many times? Van a fracasar quizás muchas veces, ¿no? Pero es constante esto. All those guys, they don't have to do no more work, right? One of his buddies, right, has like what, 7,000 income streams a month. 7,000. Right? So they don't have to work. They don't have to work. They don't have to continue to do big deals, but they like it. It's fun for them now because it engages the creative element, but also fighting and working in the marketplace with real factors, real forces, real challengers, real opponents, all this kind of thing. You all have to be thinking about that kind of stuff. Stop being a lazy ass trees. Are you with me, young people? You're not thinking about how God has led you to this point. No piensan cómo Dios los guió a este punto. Time that you spent in different things. Sus hobbies. Like Alex, at a young age, he was made to fix all these cars. Right? Eventually, he's able to build the freaking cars. That car he drives around, he build a dang thing. Right? People can't do that. I don't think there's a lot of people in this room that can do that, right? You could have the freaking post-apocalypse, and he'll still get money because people was hiring him to fix their vehicle. You want vehicles even in a post-apocalyptic era, right?
You should not be thinking how the government schools train you. Oh, I got to go to this school and that school. Then I get that one job where you'll be a freaking debt slave the rest of your damn life. And you'll be training your children to become debt slaves, and that will be a shame for the kingdom. Right? Look at how God has guided you, even in your short life. Look how God has guided you in Ve cómo your Dios te ha guiado en tu vida. He's given you different types of interests that He's pulled you through. Te ha dado Some muchos good, some intereses, bad. You've algunos overcome. buenos. The lady who made poopery, that it's a spray, and you spray it. We go visit a friend's house, and even though you do a big ass poopery, drop that bomb, hydrogen bomb down that freaking toilet, drop in the hole. You spray it, so once it drops in there, it gets enveloped in a layer of oil. Did you hear about this? It hit the water, which has a layer of oil, and it wraps it like a Christmas present. And then there's no smell. And your poopy smell like butterflies and roses. Hay una persona que inventó un tipo de aceite, algo así, que se pone en el agua del inodoro. Entonces, en cuanto las heces caen en el inodoro, entonces se envuelve en esa capa de aceite que está sobre el agua del inodoro. Y inmediatamente esas haces que posiblemente huelan feo van a oler bien. Se huelen bien ya, gracias al aceite. Entonces alguien inventó eso, ¿no? Reminiscing on the toilet. And their stinky stuff was so bad, they said, dang, I gotta find a way to kill this thing. That could have been where it made. You don't know. Right? Are you with me, folks? You got to be thinking. You got to be reminiscing, because God has pulled you through, whether or not you know. Dando gloria a Dios. Who knows? In one of those ups and downs, you may have walked ¿Quién sabe? En una de esas caídas, a quizás that with coals, which then can become a coal mine. You may have walked right by the dang thing, because you didn't realize God was leading you through those ups and down valleys. Quizás en una de esas caídas Dios te estaba mostrando una mina ahí, pero solamente no tomaste atención de eso y te fuiste y desaprovechaste esa oportunidad. Your goals, young people, should not be one little stable salary. Yes. La meta para los jóvenes no debería ser solamente una fuente de ingreso o de un salario. Who knows? Your first one, maybe. What's it? One of Trump's friends, his first. Uno de los amigos de Trump. Second income streams that he made was $200 a month off of this little one-bedroom apartment or some of that, right? $200 a month. That's not a living wage. Ganaba $200 al mes después de. He put everything in, and he borrowed money from the bank, and it only made $200 a month. Solo hacía $200 al mes de un pequeño apartamento ahí. Then he was able to make another one, and then some units, and then a little complex. Después hizo otro, después otro, una unidad, unos complejos de apartamentos y así. But it all started from that, slum hole that he got, and made 200 from a month. Right, so if you think of a stream, you don't want that stream to just flow in and then dry up. Who wants that kind of waterfall? Si hablamos acerca de corrientes, no queremos que una corriente entre y se seque, sino que queremos una corriente que entre y continuamente esté fluyendo. Quieren crear esos corrientes que continuamente están fluyendo hacia el reino. En su microcosmos, en su reino. And if you be a good steward and you make good networks and have good, and you are able to create small, at first probably small successes, maybe you have some failures, but you keep continuing to pursue the streams. And then as you get better and more experience, and as you have high level people that you're going to contact, network, you don't know how it opens up, you see. That first one where you made $10 or $5, but at least you made a little trickle.
Are you with me? You made a little trickle. But that was essential because that may become a river one day. Quizás tengan una corriente pequeña al comienzo, pero pueden criar a los hijos y desde la casa y estar en casa y desarrollar negocios mientras están ahí con ellos. De hecho, a medida que sus hijos crezcan, pueden envolverlos en eso. Uno puede hacer el envolvimiento, otro hacer. Después ellos puedan tomar ese negocio después. ¿Cómo es que no aprenden esto en la clase esclavista? O sea, en la escuela de esclavistas. Right? So look back. You have to look back and reminisce. Sí, y digan, ¿qué tiene esta? Él empezó este negocio. No, vean su propia vida y cómo Dios los ha guiado en su vida. Vean cómo Dios los ha guiado y a través de qué Dios los ha guiado. ¿Qué en esa experiencia, aunque sea pequeña, puedan transformar enfoque en tener dinero, porque ni siquiera van a labrar en la corriente? Vean el terreno y la topografía de el paso de su vida que Dios los ha guiado. Vean en dónde están los altos y bajos. Esos son terrenos which then if you build fruit trees next to, you will have flourishing fruit trees. Because that's a natural form, the place where the water forms and collects, but then drains off in a slow way. So even though you guys are young, you should be thinking. Aunque sean jóvenes, deben estar pensando de cómo paran de pensar de que van a tomar una carrera. You have dinks, double income, no kids, and they can't even survive. If you have children, you have just 2 incomes, you won't, and what the society forces you to do. Si tienes hijos y tienes 2 ingresos, el propósito es que ellos quieren que hagas eso para que así no puedas estar en tu casa con tus hijos. Pero si piensan en cómo Dios los guió, los ha guiado, si están pensando en el camino a través del que Dios los ha guiado, si piensan, si se detienen y toman un día de descanso y le agradecen a Dios por los altos y bajos en los valles en la vida, y reflexionan en la vida y vean cómo Él los ha sacado y ya pueden ver, pudieran recordar algo. Han sido entrenados para que no tengan mente y solamente para que se muevan, no tienen que pensar. Uno de los aspectos para sobrevivir, si se pierden en la jungla, ¿qué es lo que tienen que hacer? La primera cosa que deben hacer, si se pierden en la jungla o algo así, en una forma de sobrevivencia, tienen que pararse. ¿Y cuál es lo siguiente? Siéntense. Párense, deténganse, siéntanse, tomen agua y después ¿qué? Piensen. Deténganse, siéntanse, tomen agua y después piensen en el próximo plan. Muchos de los jóvenes van, oye, no tengo dinero. Están operando en una mentalidad desértica, operando como esclavos.
Eso, la ilusión de perseguir el dinero. ¿Por qué? Porque están enfocados en el dinero. No deberían estar enfocados en el dinero, deberían estar enfocados en pensar en el camino que Dios te ha guiado. Y cómo las diferentes experiencias ahí pueden ser transformadas para su gloria. Y cómo pueden crear una corriente. Cómo puedes labrar una corriente. Y cómo guiar el agua para que el agua pueda fluir. Pero tienen que labrar en el lugar adecuado. Si empiezan a labrar en el lugar erróneo, si van a labrar en un lugar plano, entonces no va a fluir el agua. Oren, mediten, pídanle a Dios. Dios, ¿por qué me guiaste a través de este? Padre, ¿por qué me guiaste a través de esto? ¿Por qué me guiaste a esto? Limpiar los urinarios todo el tiempo, para que yo invente el próximo urinario. Pudiera hacer algo, cualquier cosa. No se rían, porque posiblemente el limpiador de inodoros pudiera ser la innovación más grande, posiblemente, o el invento más grande después. ¿Me entienden? Deben estar pensando y orando. Deben reflexionar, meditando, pidiéndole a Dios por guía. Esta es la gran... Tienen que detenerse, pedir Cooking siempre decía, encuentra lo que tú puedes hacer mejor en el mundo. Muchas compañías de pistolas, él tenía que diferenciar. Historical guns or all that, but they're niche guns, they're Hollywood guns, this kind of stuff, and they always have a market. So then, if he just competed with AR-15s, he may have gotten drowned out. But since he focused on niches, just like his first car was the niche, it created the subcompact single stack, bam, you know what I'm saying, boom. And that created that whole niche in that industry. Now SIG is in it, Glock is in it, everybody's in it. Él se enfocó en las armas que estaban al día en la corriente, ¿no? No solamente se enfocó en una clase de arma, porque si se hubiera enfocado en una sola clase de armas, él ya se hubiera secado su compañía, se pudiera decir así. What's that niche? You may have a general theme of guns, but then in that gun theme, which is huge, and there's thousands of competitors, right? Tens of thousands of competitors. ¿Cómo Car Arms se puede diferenciar de ellos? Porque son armas de Hollywood que nunca van a dejar de ser clásicas. Thompson now makes ARs. You all know that. But the point is, he had to go to niches. Niches was the key. He always used to say that, like that's critical. You have to understand the niche. Right? So you're reflecting on your life, reflecting on your Están reflexionando en su vida, reflexionando en las experiencias que Dios les dio y enfocan en eso. Quizás Él los llevó. Okay. But now you're going to create a niche of Dragon Ball. Like you're going to draw Goku with a freaking AR or something like that, like Bruce Krieger and those boys. Hey, maybe they can turn on the business. Bruce Krieger and all y'all out there who draw real good. Maybe they turn the famous Goku and all these guys. I got my new superpower, the Rod of Iron. I don't know. You know what I'm saying? It could be a niche within the Dragon Ball community. It's a special niche. You see? Focus on the niche. Because you have a lot of competitors if you do general stuff, right? When you have a niche, you may be able to capture a slice of that market that nobody's touching. But in order to even do that, you must think, young people. You must stop. You must pray. You must ask God, God, please give me insight into how you led me in my life. Though I walk through the valley of shadow of death, I fear no evil, for you are with me. You see. It's in that state of chaos and reflectiveness, reflection, and reminiscing, where you will feel the chaos. You will feel the unorganized
anxious anxiety of not knowing what can potentially materialize. You understand? But it's in that state of chaos where when you reflect and meditate, then at some point, bam, something may come. There may become order. Oh, now I know why God made me go through that. Pudieran después darse cuenta del por qué Dios los guió por ese camino. Are you with me, young people? Like I know, for example, there are guys who love Dragon Por Ball, ejemplo, and then they made the freaking rash guards and the leggings for jiu-jitsu. Like literally, like you're wearing Goku's clothes. You know what I'm saying? So it's like for these little manga nerds who are doing jiu-jitsu, and then they wanted to wear Goku's clothes, so they have the stupid Goku rash guard Nogi outfit for those people. Or people who want to do bodybuilding. There's some Asian kid that does bodybuilding, and he always wears the Goku stuff. And he got big on the internet because he does what's that? CosCon? What's that? Comic-Con? Right? He goes to that stupid yearly event that the comics and manga, and they dress up. You know what I'm saying? They dye their hair blue and they flex their muscles and say, "Yeah, I'm Goku." They're totally losers in terms of that. But anyways, he found a way to monetize it. Right? He found a way to offer something which was a niche nobody was doing, and then he actually brought it to the body. Now you go to the gyms, you see some guys, they come in there with the freaking Goku, lifting weights with the Goku clothes on. Right? It's like, you know? And then he, of course, they get a lot of competition after that, and people copycats and stuff like that. It's just part of it. Right? But that won't even come out if he's not thinking, reflecting. Right? How much more the people of God should be thinking and reflecting on how God has led you in your life. Las personas de Dios deben estar reflexionando cómo Dios los ha guiado a través de su vida, apoyando a las tres realezas del Padre. ¿Cuál fue el camino que caminaron? Solo están caminando y no lo están pensando, pero quizás hay una razón del por qué Dios los guió a través de sus caminos, a través de sus altos y bajos. Pusiera estar una gema ahí que no la vieron. ¿Entienden, jóvenes? ¿Quién es el que puede descubrir esa gema? Solamente ustedes pueden descubrirla. Ustedes son los únicos, porque ustedes son los únicos que Dios guió a través de ese curso específico. Ustedes son los escogidos, mis hijos. Deben estar pensando y reflexionando con respecto a eso, meditando cómo Dios me guió. Y pregúntele al Padre, ¿cómo pasé a través de eso? ¿Hay algo ahí o quizás no hay nada ahí? Voy a sobrepasar esto, voy a pasar esto, voy a pasar a pensar en la próxima cosa. And then you may get so hyped. Oh, I know. This is the thing I'm going to do. You may get so excited, get hyped up. But then when you bring it to reality and you bring it to your y posiblemente puedan entender qué fue. You ask them humbly, be humble. Always be humble, then people will want to help you. You ask those people humbly, you say, "What do you think about this, sir?" And they say, it's a crappy idea. Drop it. You've invested so much. You believed that was it. Hey. Una vez que llegan y con esa idea personas que saben de negocios y piden con humildad ¿qué piensan de esto? Y entonces quizás esa persona va a decir, no, eso no va a traer nada de resultado, olvídate de eso. Y quizás tienen que regresar nuevamente y pensar otra vez. Quizás ninguno de esas corrientes nunca se van a realizar si solamente están persiguiendo el dinero, porque solo lo que van a estar pensando es todo lo que no tienes y pasar desapercibido todas las experiencias que Dios te ha dado, que potencialmente pudieran ser monetizadas en hacer corrientes de vida para tu reinado y para la milicia de Dios. ¿Entiende, gente joven? Deben estar pensando acerca de su vida. Don't stay only in
employee box. No se queden solamente en una caja de empleado. You may begin there, but that's a launch pad. Pudieran comenzar ahí, pero es el punto de partida para la próxima cosa. Y eventualmente deben llegar a ser inversionistas. Y poder lidiar con riesgos más altos. Y conocer personas que ya han lidiado con eso y han tenido éxito. ¿Me entiende, gente joven? ¿Por qué no se les enseñó nada de esto en las escuelas? Porque su propósito de ellos es lavarte el cerebro y llegarte a ser esclavo. Right, I mean, look at this shamag. This shamag is inter shamag, right? This is somebody designed this shamag, and Lisa wear all the time, but it's not her. Alguien diseñó It's got esto the ARs on the shamag. The shamag was traditional, not have this y pattern. tiene unas ARs on the shamag, right? So somebody AR-15s. decided, hey, I'm going to take the traditional shamag, which is popular in the bushcraft AR-15. community, military, whatever the case may be. I'm going to sell that to the American market, but everybody loves America. In America, loves flags, loves ARs, etc. So I'm going to make one with ARs. And then somebody who does like the rod of iron, then I see that shemagh, I'm going to choose that shemagh over a regular shemagh with the little tweed. The tweed is fine. Who has a regular tweed one? Who has a? Go ahead. Show me. You got to bring it. You bring it today. Okay. But I'm going to choose the one over the tweed. I'm going to choose the one with the ARs. Right? And now that person has given me more option. And as a customer, now I feel happier because I had more options. I didn't just have to choose between the traditional tweed pattern or whatever that Middle Eastern pattern is, right? I could choose and make my own decision about what I like and what would make me look more stylish, or whatever the case may be, right? Give me more option. That person end up serving me. And now I'm happier about it and he's happier about it. I bought his product. I use the thing. I wear it on TV, and then other people may buy it. He's happy. Or she's happy. I don't know who made it, right? Are you with me, folks? But if that person didn't make it, then I would have no choice to buy it. And so in that way, tangentially, he is serving me. He's serving other people, even though those he don't know. Right? Now, what makes that person so special? That person's not special. He's just been thinking. Are you with me? Whereas you young people are doing entertainment and social media and pornos and all this stupid wasteful crap, which may not be wasteful if you know how to monetize your social media, right? If you get better at monetizing your social media, it may not be wasteful. It may be a great place to advertise. But most of you are not utilizing it that way. And most of you are not thinking about your lives, but how God has led you. You understand? Whereas you should be reflecting, you should be reminiscing, thinking deeply, meditating, asking God, why did I go Deberían through that estar pensando y hard? Let's say you meditando, got, baseball pidiéndole a card. Dios del por qué fueron por esa clase de vida, por qué fui a través de ese hábito. ¿Hay una gema ahí Made into a stream? que pudiera ser una corriente? I don't know. Only God will know, and so you have to ask him. Solo Dios sabrá y por eso Maybe you tiene went que through a whole pedirle. thing where you like cowboy boots, like those leather cowboy boots King Lo was wearing over there, right? Now you may not like cowboy boots, but there's millions of people that love cowboy boots. Quizás, por ejemplo, So las let's say botas de Lo vaqueros. made the first cowboy boots that feel like Nike Airs. Digamos de que I don't like el rey Nike Lo anyway, hizo, because of stupid company. But anyways, hizo unas I don't know, you know what I'm botas saying? He made the first cowboy boots that feel like de vaquero you que can run and gun in them or something like that. se siente como que puedes correr en I ellas. don't know. It's probably already invented. Whatever the case may be, right? But it would take him first. God, for some reason, God led him to the cowboy boots. And Por alguna razón, Dios lo guió a las maybe he now bring a new botas innovation, vaqueras y ahora está trayendo una nueva right? You innovación. understand what I'm saying? Hannah Gracie, one of the Gracie brothers, they like hoodies. So he's always making hoodies. So he like hoodies. But then he don't want to hang the hoodie on his arm when he get hot. So what did he make? He made a hoodie that turns into a backpack. And now it's now in Time magazine as one of the top inventions of 2018. That's one of the Gracie brothers, one of the jiu-jitsu guys. And I know jiu-jitsu guys are smart, but usually they're not that smart.
You know what I mean? Yeah. Henner just says, I'm not doing this. I don't have time for you, bro. But see, I got it. I picked up for the queen. All right, so he got his little jacket. It's a little like a regular jacket. And then, but he go down. Now he done. Usually you have to carry your jacket like that. You get hot, or you have like this. You have that. Or you're tired on your waist. No, not with the Jiu-Jitsu Magic. With the Jiu-Jitsu Magic jacket. Now you can move. You see what I'm saying? You don't have to do none of that. Henner, you got to pay me, brother. Right? You see what I'm saying? But he liked hoodies. He liked hoodies. So now he changed hoodies into a backpack. Now it's 2018 Time magazine. All those things are flying off the shelf. Una persona le gusta mucho las sudaderas y pensó en la forma de cómo no cargarla después de cuando ya no la quiere utilizar, sino pensó en cómo cargarla atrás como si fuera una bolsa. From a hoodie, everything's already done with the hoodie. But who would have thought that you turn a hoodie into a backpack? Right? Isn't that crazy? But see, Henner, he's smart. He was not only doing jiu-jitsu. On his spare time, what was he doing? He's thinking. He's praying. He's reminiscing. Esa persona no solamente practicaba jiu-jitsu, sino que en sus tiempos libres él pensaba. Siempre está creando sudaderas nuevas. You see? And then he come with that invention. Great invention. Right? You see what I'm saying, young people? But you have to think and you have to meditate and pray. Tienen que pensar y meditar And reflect back on your life. y reflexionar en el pasado en sus vidas. Oh, but I only have 15 years or 18 years of your life. Doesn't matter. No, pero solamente tengo 15 años, 18 años, no importa. Muchas de las invenciones llegan a ser cuando tiene menos de 21 años. Después de 21 años ya no hacen descubrimientos. Es en sus 20, menos de 20 cuando hacen los descubrimientos. Los inventores están haciendo cosas cuando son jóvenes. He was a teenager working on the first subcompact, single stack, concealable, but powerful 9mm gun that nobody else had in that industry. You know how many tens of thousands of other companies existed? Not one of them thought of that tiny little niche. But he did, and he was a teenager. The problem with most teenagers is you're brain deadly, just seeking stupid entertainment and wasteful things. El problema con los jóvenes es de que solamente están siguiendo cosas sin valor y no piensan del por qué Dios los ha guiado en cierto camino. Are you with me, young people? But you have to think. Why? Because not only for you, but it's also for your kingship. Tienen que pensar porque no solamente para ustedes, sino para su reinado y posiblemente es también para sus hijos donde que tengan And by that time you'll be making more, trust me. Once you make 11, you'll be making more launch pads. You will be continually creating new things. Right? I mean, some of our brothers, I think, Ignacio and other folks, they now they're doing like investing into properties, and now they have the renting from the different properties, and now they're getting that every month, getting those streams. Kyle, right? Every month, getting those streams. So they may have one property they start with that is one stream on top of the work they do, but then the next property, then they get a double next stream, then they get a next stream. Pretty soon they got 10, 11 streams. You see what I'm saying? That every month they're producing for them. Right? Right, Kimio Ron, I heard, was making like an eBay business, right? They sell kimonos or whatever the case may be. That become another stream.
right? Is that true? Right? You do some eBay, like a side business? Yeah. That's good. They do another side thing, trying to think about new ways to make a new stream. Oh, you got a regular shemagh on. Look at that, brother. You got that's a normal shemagh. See with the Middle Eastern pattern like that? It looked like a tweed. Yeah, that's like the traditional one, you know? But you have to reminisce, you have to think. You also have potentials. Like this young man, this kid, he's really good at doing like outdoor, all sorts of stuff. He can do and he's diligent, he doesn't bitch complain. The kid does, he painted the whole thing in the palace, tremendous. He's very patient. He's like Japanese, even though he's kind of American. More Japanese than American. But the guy can just get into Zen state mode or something. And he can do repetitive stuff just for 20 hours a day. What a great skill. I mean, that's a and so who knows? I don't know. Potentially Jinsun could learn how to do aquascapes and make waterfalls and do water features to people. That's a potential avenue he could take. It's a potential new business that he can make in this area. Pike and Wake County has a tremendous need for landscapers that can actually do waterfalls and aquascapes. Those guys are busy all year round. And the quality they have in this area is quite weak, not that good. If we can make traditional Japanese-style ponds really beautifully and artistically, using both artistry and technical skill, and he's certified on Aquascape, which is one of the biggest waterfall companies, then, he have a freaking line of people asking him to make waterfalls for him. You know what I'm saying? But that's a potentiality that he may have. But he has to open that up, right? So you have to think. You have to reflect. You have to continually try to seek to find the other streams. Tienen que buscar para encontrarlos. La Biblia dice, de tus entrañas fluirán ríos de agua viva. El poder del Espíritu Santo. De ti va a venir la abundancia de las bendiciones de Dios, porque tienen que entender que cuando hacen negocios están sirviendo a sus customers, a sus if the customer likes your product, but you have to serve them. You have to actually serve them. You have to make them happy, right? For the Queen's Christmas present, I got her a coffee mug by Emily at Style My Tactical, a very stylish young lady, and she does a great channel on Instagram. She created the cutest coffee mug, Gun Snob coffee mug in gold and white. Super cute, super pretty. Okay, so I ordered that for the Queen for Christmas, even though, we don't celebrate Christmas in that sense. Anyways, long story short, Emily wrote us a personal letter, like four or five lines. Well, how this is her favorite cup. She handwritten letter. She literally get thousands of these orders, right? Emily wrote a personal handheld letter. That made a big impression. I'm like, my golly. She wrote a handwritten letter to thank us for getting her Gun Snob coffee mug. You see what I'm saying? She is serving her customer above and beyond what needs to be done. She doesn't need to write me a hand letter. But did I feel good after I received a handwritten letter by Emily, the CEO of Style My Tactical, whom I met before? Did I feel good or not good? Well, obviously, by me recounting the story to you, you can see I felt pretty good about it, right? Right? Because it's something she didn't have to do. But she did, and that touched my heart. So if I'm going to spend, some money on a gun mug anyway, I'm going to get from somebody who actually cares for me and wants to serve me. You understand? So by her being an entrepreneur and having that company and being and producing the cute little things, well, then she's serving people. So that's why the entrepreneurial spirit is so important. You young people have to think entrepreneurially. How has God led you in your life?
how has God led you in your life that you can potentially utilize to become a service to others, while at the same time you sell yourself making money too. So it's a win-win. I don't know, maybe you were in photography or something, and one of the things you did, it was on your bag, you always had a cute little emoji-con of a smiley face. You know what I'm saying? I don't know why, right? But now you blend them together, and now you have the first camera lens cap, which is a cute emoji-con that can change colors or whatever. You know what I'm saying? I don't know what the heck it is, you know what I'm saying? If you want to run with that, go ahead. You can take my idea. But anyways, the point is, you can think, you got to think. You have to think and reminisce and ask God, why did I spend so much time in photography? Well, and what, if I think about it, I carried on the photography bag, and in the bag I always had a Totoro. Right? I always had a little stuffed Totoro. This is not a true story. This is a hypothetical. I did not carry a camera bag with Totoro on it. But let's say, okay, but then I had Totoro hanging there, so I like the Totoro. But now I can make a little thing that when you press the button is a Totoro. It's like the Glock. When you have a Glock, in the Glock 19, they make the little cap on the end of the slide that you can put an American flag there. You can put your own logo there. It's like personalized. It seems so stupid. Like, well, who was going to buy that? But people love their firearm, and they want to personalize it. You don't think camera people love their camera? They're fanatic about the camera. It's like their Glock or their car, you know what I'm saying? So they want to personalize it. So I don't know, now you got your favorite Totoro emoji-con on your camera lens cap, on your freaking press button. What is that? The shutter button? I don't know what it is, you know what I'm saying? But if you don't think about it, you're never going to find it. Are you with me, young people? You see what I'm saying? You have to think about it. You have to reminisce. And don't just think about it on your own. Ask God. Ask God to give you guidance. Stop thinking God is about some religion and you're about some mysterious, overarching, can't reach God. He's your Father, and He should be present in your life. So talk to Him. Ask Him humbly. Don't be a biscuit, you know what I mean? Ask Him humbly. See where He guides you. All of you have wacky little hobbies you've been through, and some of them are evil, so you should kill those. But I'm talking about some other ones that were maybe not, you know. You have to think how God has led you. Tienen que pensar cómo Dios los ha guiado. Every single course has been different, right? Cada uno de los cursos ha sido diferente. Kings and queens have to start thinking about creating streams. Los reyes y las reinas deben de pensar cómo crear Creating streams. From your belly flow rivers of living water. The streams you create will always bring you corrientes. but they'll also bring blessing to the world. Okay? Those streams bring you benefit. Esas corrientes les trae beneficios para que puedan mantener sus ministerios o su compañía, lo que sea, pero también les trae dones al mundo. Right? There's people that do paracord bracelets. We did paracord bracelets, but then somebody take on that in the Brazilian Jiu-Jitsu community, and now you can order your paracord bracelet in different belt ranks. So you can order the blue one, and it's got a blue and a white stripe, and then you got the purple, depending on your belt rank. Don't fake your belt rank, otherwise you'll be beat up. Right? So if you're going to buy paracord anyway, might as well one that reminds you of your training and the years of investment you put in to advance in the art of fighting or the art of crippling and strangulation. Are you with me? Now that's the reality, okay? Where's my key fob? Okay, it's not here. It's in my other jacket. Okay. But you had to reflect. You have to think. Tienen que pensar, tienen que reflexionar. Un colegio los va a poner en una trampa mortal, los va a hacer pensar en nada que les pueda traer valor y que les pueda producir
corrientes flowing towards your kingship, and through that kingship que can help fluyan these people militia. a su reino y a través de eso ayudar a la milicia de la paz y la defensa de la Just like you all sociedad should benefit y of ayudar people a la sacrificing próxima for you. generación. Are you with me, young people? Hmm? So you may not think, I'm too young. I just got to get a job. No, that's you. Yes, okay. You can, No pueden pensar, soy muy joven y solamente tengo que tener un trabajo. Deben estar pensando, reflexionando, cómo puedo monetizar las experiencias que Dios me ha dado. I went into, for a time I was so heavy into, and it may be a combination of these things, right? En un tiempo estaba muy activo en, quizás pudiera ser combinaciones de ciertas cosas. Maybe a combination of things that you went through. Combinación de cosas que pudieron ir a través de ellas. Right? Like that guy who has to travel all the time, but then he's a fitness guy, so he wanted to create the world's most smallest fitness thing, the gym in a pocket gym. You heard of it? It fit in your pocket, and you can do this whole gym in your pocket. Right? So people who are fanatic about fitness and lifting and all this, instead of going to the gym, they have to travel. They have the curse of having to travel all the time, which is, trust me, that's not a dream. That's such a lie. That's not a damn dream. You young people don't know. You haven't done it. That's why it's a curse. It's a curse. But he created a world's smallest pocket travel kit, pocket gym. That small. And it's a gym. But he had to combine two aspects of life. One traveling, one fitness and lifting weights. You see that? So sometimes you have to combine. Right? Sometimes it may be an amalgamation of two different things that God made you go through. Right? I don't know, maybe when you were real young, your auntie used to nag the crap out of you. Or your mama used to nag the crap out of you. So you make the world's first anti-nagging device. When your mom starts nagging, it starts. I don't know what it is. You'll never know. They make the stupidest thing for entertainment, right? Or for a fun little stupid Christmas gift that you buy your nagging, emo or your mommy or something. Right? You don't know. See, so it could be anything. Something that you may have categorized as a negative could be something that could be transformed into a positive invention. If you think about it. Right? You just don't know. And you will never know if you do not reminisce and meditate and pray. You got to ask God for insight. Tienen que pedirle a Dios por guías, por inspiraciones. Dios va a empezar con pequeños florecimientos. Tenemos que poner nuestro 5% de responsabilidad. Él no solamente va a venir y va a decir, aquí tengo todo el negocio preparado para ti y aquí está, mira. No. Nosotros tenemos que escarbar, nosotros tenemos que tenemos que seguir el camino. Nosotros tenemos que navegar, técnicas de navegación, es todo eso. That you do to traverse wild and unknown topography. Techniques that probably most of you don't know. Right? But you have to do the 5% in Tiene que hacer su 5% de responsabilidad en pensar. Thinking about. What of that? Thinking about having at least the purpose of, I need to make my first stream.
o tener por lo menos el propósito de pensar en que tengo que hacer mi primer corriente primero. Quizás su primer corriente sea trabajar en McDonald's. Y después de ahí tienen que hacer su segundo stream, su segunda corriente. Su segunda corriente pudiera hacer cualquier cosa. Después pueden tener otra tercera corriente. Después, ¿cuál va a ser su tercer corriente? De medios de ingresos, por supuesto. Y si desarrollan esto y son corrientes que continuamente están fluyendo, después pueden pasar esas corrientes a sus hijos y ellos puedan continuar We always thinking that the other person is going to have the next best great idea or the next best thing that will actually serve people in the market, but you just don't know. You could be sitting on something. You could also not be sitting on something, but you could be sitting on something. Well, you never know. You have to reflect. You have to ask God. Ask God for guidance. Tienen que pedirle a Dios por una guía. What are these kings? They started having problems. Saul, ¿qué es lo que pasa con estos reyes quienes empezaron a tener problemas con el Salomón, Saúl y David? Y una vez que tenían problemas, dejaron de hablarle a Dios. Pero David estaba orando a Dios. Es de donde los salmos vinieron. Y después era rey, después tenía poder y después se olvidó de inclinarse. Es por eso que no va a venir si ustedes solo andan corriendo por ahí. Tienen que arrodillarse y orar a Dios y pedirle a Dios, Dios, ¿cuál es mi corriente? Para tu gloria, no para mi gloria. Para tu gloria, Dios, ¿cuál es la próxima corriente? Y si son pacientes, Dios les va a dar en su propio tiempo. Para unas corrientes quizás tengan que esperar 2 horas, para otras corrientes quizás tengan que esperar 15 o 20 años. Solamente deben dejar que Dios los guíe. Esa canción que dice que Jesús tome el volante. ¿Cómo va esa canción? ¿Cuál es la melodía de esa canción? I can't remember. I don't know if that's right. Okay. Right? You got to ask. Tienen que pedir. And one thing good about training, lo bueno de entrenar es de que crean esos 11 corrientes y entrenan a sus hijos a medida que crecen. Y algunos de ellos pueden tomar eso como su plataforma de lanzamiento y algunos de ellos pudieran desarrollarlas por su propia cuenta. Como abuelos deben ayudar a sus nietos a aprender cómo tener mentalidad de empresarios. Y pudiera ser ayudando a crafts person. You could transform that into something cute. I don't know what it is. I can't give you the answer, but God can. Right? So you young people should be understanding that the path that God has led you is an asset. Even though you've made mistakes and you went through some stuff that you probably didn't have to. But still, God can use the remnant of that in a way that you never thought possible. You're just so busy trying to chase money and trying to chase a job or a salary that you're becoming poorer and poorer every year. Mientras más buscan por un salario y enfocados en el dinero, van a llegar a ser más y más pobres cada día. ¿Entienden, jóvenes?
porque no están pensando en corrientes y cómo crear más corrientes. Están pensando acerca de cómo el agua en la corriente. Debe haber corriente para que el agua fluya. Y tiene que tomar la pala y escarbar esa zanja para que el agua fluya. De lo contrario, el agua no va a fluir y solamente va a estar estancada. Y tienen que hacer la zanja para que el agua corra y fluya hacia abajo. De lo contrario, se va a hundir en la tierra. A medida que persiguen el agua se va a desaparecer en la tierra, así como la lluvia. Porque ustedes jóvenes solamente piensan en el dinero, como esclavos. Tratan de agarrar las gotas del agua y solamente se deshacen en la tierra y tratan de agarrarlas con la boca. Y eso no funciona muy bien. But one of you smart ones may be digging a trench, maybe getting some rubber liner, getting some aluminum that you're trying to salvage from the trash bin. It could even be aluminum foil, whatever the case. And now you're making a funnel. So now it's gathering in some place. Oh, now you got a little. You start with a little puddle. Quizás empiezan a escarbar ahora y hacen una pequeña pileta y ahí es en donde ahora el agua se puede reunir. Mientras todos tratan de correr por ahí y cachar las gotas de la lluvia con la boca. Ustedes ya pueden, a través de la pileta, juntar el agua. ¿Me entienden, gente joven? No sean tontos. Tienen que pensar. Mirar atrás y cómo Dios los ha guiado. Empiecen a desear que quieren servir a las personas y crear negocios y ser empresarios. Empiecen el deseo de crear corrientes para la gloria de Dios y para su reinado y para la milicia de la paz, para su reino también. Háganlo por la gloria de Dios. Estén ansiosos por eso. Paren de quejarse de que no tengo nada, no tengo lo otro, no tengo esto. Ellos tienen negocio. Cállate y empieza a reflexionar. Emocionate en la potencialidad que tú tienes, pero eres muy flojo en escarbar. ¿Me entienden? Tienen que estar ansiosos como que si van a ir a buscar tesoros en el pasado. Me acuerdo ahí en el pasado, ¿qué tal si yo empiezo a escarbar ahí? Y se ponen todas sus cosas, sus botas, tienen que subir esa montaña y esa montaña no tenía nada pero quizás hay una en la que se acuerdan y empiezan a escarbar y encuentran una vena ahí. Quizás todos quieren encontrar oro. Quizás es petróleo o algo. O quizás solamente sea quizás encuentran no lo hagan para su propia gloria. Háganlo para traerle alegría a Dios. Tengan entusiasmo, sean alegres. Estén ansiosos de que posiblemente Dios está abriendo oportunidades. Sean pacientes. Reflexionen, piensen, preguntando a Dios. No pierdan su tiempo en placeres y entretenimientos tontos que son diseñados para chuparte y atraparte, para que no puedas pensar. Literalmente ellos están desarrollando un comercial de marquetas que trae mucho la atención. Los propagandistas y los psicologistas prepararon eso.
plummeted and it's now lower than a freaking goldfish, literally. I'm not saying that as a joke. It's literally lower than a goldfish. But you have to be thinking, Deben estar pensando, orando, asking God. pidiendo a Dios. You have to be asking for Estar pidiendo por guidance on the guía. next stream, God. Where is the next stream? ¿Cuál es el próximo corriente? Where is the next stream? And always remind him so he knows that your heart is true. Where is the next stream for your glory? If you stop reminding God, then God will start doubting your heart. Because, of course, he knows you better than you know yourself. Make sure you do it for God's glory. Then supernatural, all of a sudden, you may have people that show up that want to help you. But you do it for your own glory. Good luck alone. Are you with me? How come you young people are not sleeping? ¿Cómo es que la gente joven no está durmiendo? You see, when it become relevant, because you feel it's Quieren relevant llegar for your a ser relevantes porque saben que es relevante para su vida. life. Desire. Tienen el deseo. Maybe some of it is childish. Maybe some of it you just still have Quizás the algo sea selfish desire just for more money, so you can buy more things, and you're a hidden materialist because you've been brainwashed to be so. But maybe a growing percentage of that desire is actually to discover what potential that God has given you in your life. And as you grow in that and you ask God for guidance, the proportions will change. The desire for just materialism will start becoming smaller. And the desire to want to discover more of what God has given will become greater. You understand? But you have to begin the training. Tienen que comenzar el entrenamiento. You have to stop being lazy Tienen and que mulling detenerse, about your stupid parar de social media ser doing nothing. You have to flojos y start estar en training. los medios sociales sin hacer nada y deben You empezar a understand, young entrenar. people? Tienen jóvenes. And if you think about it, it's an Si exciting piensan al respecto, es excitante new training in your life. el nuevo entrenamiento en sus vidas. Because it's training that could Porque potentially have ese entrenamiento que real world potencialmente benefits for yourself pueda and your tener family. beneficios But not only reales that, but en el also mundo a for sus God. familias, no solo para ustedes, sino para Dios también. Right? Do you think God wants to bless ¿Creen que Dios quiere bendecir el microcosmos para que sean because he'll know they're billonarios? going to use that to strengthen Ellos the saben de people que of the show? para utilizarlo y ir en contra de la milicia de la paz. When you're down and out, oh, you're all about God, but when you become a billionaire, you forget him like a demon and you're a traitor. Cuando llegan a ser millonarios se olvidan de Dios, You will llegan fail. y entonces van a fallar. After all those people poured into you because they loved and feared God. You didn't pay that forward. You were selfish and hedonistic. You see how that doesn't work like that? But to pursue those things for God's glory. Because everybody come and go, everybody gonna die. Todos All vienen y people van, get todos old, van a people morir, die. todos van a envejecer y morir. All of you. Right? You gotta do it for God's glory. Tienen que hacerlo por la gloria de Dios, Because then the next generations porque en las will próximas have to pay generaciones forward what you receive. se les va a pagar lo que hicieron o recibieron en su propia vida. Your purpose Algo of así. life would have been creating, great success for yourself and your family, but also the success of the kingdom of God. Right? So that the next generation of warriors and policemen and women and militiamen and women of the kingdom can have the blessings that you received. Are you with me, young people? Okay. But even to start about, you have to think, you have to reflect. Para empezar, tienen que pensar y reflexionar. You have to reminisce, ask God,
Tienen que preguntarle a Dios, ¿cuál es la nueva corriente? ¿Cuál es el nuevo negocio? ¿Cuál es el nuevo producto, servicio que puedas crear únicamente para una marqueta que potencialmente llegue a ser una corriente? ¿Es una pregunta excitante? Es una pregunta viviente. Es una pregunta que requiere que entres en acción con ella. No va a venir por su propio peso, por su propia cuenta. Tiene que relacionarse con ella y preguntarle a Dios por guía. No solo para los jóvenes, es para todos, cualquiera de los reyes y reinas. Piensen, quizás tengan 60, 50, 60 años, algunos 70 años, pero todavía no están 6 metros bajo tierra. Quizás ya están acercándose, pero todavía no están ahí. Pero piensen, es una pregunta excitante. Dios, ¿cuál es la próxima corriente? ¿Cuál es la próxima corriente? ¿Cuál es la próxima corriente para tu gloria, Dios? Pregúntenle. Pregúntenle, órenle. Dejen de pensar que la fe está allá afuera. Dejen de pensar que Dios está allá en una religión. No tengan un punto de vista pequeño. No están en la iglesia católica. Gracias a Dios no estamos en esa organización pedófila. Tienen que tener una relación viva con Dios y en Padre como Cristo. Ellos no son sus genios o no son sus empleados que dice, dame una respuesta y si no me voy a enojar. No sean arrogantes. Vengan a su Padre con humildad, reverencia, con el deseo de recibir su guía. Vengan al Rey de Reyes con devoción y con reverencias. Él te dará la respuesta. Algunas personas es rápido, para otras tienen que esperar. Pero cuando venga es lo que necesitan. Exactamente lo que necesitarán cuando venga. En el pasado solamente teníamos el modelo de recaudar fondos, donde los jóvenes iban a recaudar fondos por 5 o 6 años. 2, 3, 5 años. Algunos de ustedes recaudaron fondos por un mes o algún par de veces, pero hicieron 3, 4, 5 años. Ustedes los jóvenes, estoy hablando con ustedes, no hicieron eso. Ese es el problema. Hay problemas que se levantan con esa clase de... los jóvenes tratan de... La burocracia puede llegar a ser codiciosa. Vean lo que pasó con CARP. Hicieron que los jóvenes recolectaran fondos. ¿Y qué pasó con todos esos jóvenes? Sí, estuvieron en la fe, construyeron su fe o perdieron su fe. Perdieron toda esa generación. Se perdió. Y toda esa gente que estaba... Y todos los que estaban, los burócratas que estaban trabajando en CARP, ¿qué pasó? ¿Se enriquecieron? Sí, ellos se enriquecieron. ¿Ven eso? Es por eso que yo no los entreno así. Yo sacrifico mi propio tiempo, mi propio cuerpo para entrenarlos personalmente. Gratis.
Is that true, young people, or not? ¿Es cierto eso o no? Jóvenes. Right? I'd much rather you be stimulated by the Spirit of God. Es mejor que sean estimulados con el Espíritu de Dios So that you can help fund the y ministries lleguen a ser and the training of the next generations. But at the same time, you also become blessed too. para que desarrollen negocios y puedan ayudar al reino, la milicia, pero también puedan beneficiarse ustedes también. Instead of you becoming fundraising slaves. En vez de llegar a ser esclavos de recaudación de fondos. Are you with me? ¿Me entienden? You guys know what what that was about. You had plenty of Korean leaders that did that to you. Ustedes, los mayores, los viejos, saben qué es eso. Tenía muchos líderes coreanos que les hacían eso. Le llamaban indemnidad. Era la era de la indemnidad. Asia Liberation Company, we want the citizens of the kingdom to flourish, to be prosperous, but not forget God. Don't become the corrupt, evil. No se olviden de Dios. No lleguen a ser los reyes corruptos y malos una vez que tengan éxito. Siempre denle el favor a las personas, así como ustedes lo recibieron el favor. Tienen que ayudar a la próxima generación. Cuando tenían esa edad, ¿alguien les hablaba así de estas cosas? A los mayores, a los viejos. Fueron tan bendecidos, pero fueron como desperdiciados. Los estimulaban de formas que nosotros no recibimos. Preguntarle a Dios por guía, no para que tengan éxito para ustedes, sino y les den la espalda a todas las personas que los apoyó y la próxima generación que necesita ser apoyada y llegar a ser grandiosos, así como ustedes llegaron a serlo. Entonces, a medida que entrenan, oren acerca del la próxima corriente. Dios, ¿cuál es mi próxima corriente? Oren para que Dios les dé sabiduría y que son responsables con la corriente que Él les dé, para que no solo lo utilicen para su propia gloria. Si tienen la determinación y la voluntad para buscar la ayuda de Dios, pero no explotarlo, y para servir la próxima generación de futuros reyes y reinas que deben ser levantadas y deben entrenar. Si no te olvidas de ellos, entonces, si ellos prosperan, entonces ustedes tendrán doble beneficio. La gente joven ahora son muy egocéntricos ahora. No nuestros jóvenes aquí, sino allá afuera. Este movimiento de no tener hijos, tienen que disfrutar los frutos de la vida en este increíble país. Y esos tontos han sido lavados de cerebro por los feministas y no entienden el verdadero regalo de la vida, donde literalmente la persona pobre
es un rey comparado al resto del mundo. Y son tan egocéntricos y materialistas que solamente quieren consumir todo eso para ellos mismos y no dárselo a las próximas generaciones. Eso es la generación más egocéntrica, porque todas las otras generaciones producieron hijos para pasarlas, aunque sea difícil. Literalmente es lo más alto de la egocentricidad, que no quieren pasar lo demás a las nuevas entidades, a las nuevas personas que pueden experimentar eso también, porque es una religión mala que está lavando el cerebro a los jóvenes. Y es una forma de satanismo. Reciben el lujo de la vida y la bendición de la vida. Es triste que tienen que sobrepasar y llegar a ser grandes. Y si no lo pasan a la próxima generación, son malos. Son egocéntricos, patéticos, están malos, son psicopáticos y son demónicos y malos, porque las cosas que reciben no las están pasando a las demás personas, quienes también merecen una oportunidad de tenerlas. That's why you young people, you always have to, you rely all the time on people trying to inspire you. Los jóvenes tratan de los jóvenes esperan a que sean inspirados por los mayores o por otras personas. Ustedes siempre quieren que el rey los inspire, siempre que son egocéntricos. ¿Cómo no piensan en inspirar a otras personas? Trying to set up new business and new projects that you can make successful. Traten de poner otros negocios y which is not only for their glory but for the glory of God. Isn't that a fair question? When you have lots of people pouring into you, giving of you of their grace, not because you earned it or deserve it. Right? But these are like critical things. You have to ask, you have to reminisce on your estas son cosas críticas. Tienen que recordar en las experiencias de su vida. Encuentren esas gemas. Encuentren los pozos. Pudiera haber agua ahí la cual pasaron. Pudiera haber un You may walk by a spring. Because you were so focused on your perceived valley and your perceived pain and suffering and your own depression that you probably contributed greatly in making a lot of it yourself. And you were blind to the spring you walked by, which actually could become a flowing water, river. Some of you don't have one stream yet, so you have to build your first stream. Algunos de ustedes no tienen ninguna corriente. Tienen que buscar su primer corriente. If you don't have the first stream yet, that's okay. You have to find it. You have to si no tienen su primer corriente, está bien, tienen que buscarla y encontrarla. Many times your first stream could just be Dunkin' Donuts or Burger King. Posiblemente su primer corriente pudiera ser McDonald's o pero no paren ahí. Deben pensar cuál es la próxima corriente.
Una vez que tengan dos corrientes, piensen cuál es la tercera corriente ahora. Son preguntas importantes que uno se debe hacer, ¿no lo creen? Muchos de ustedes jóvenes dicen, tengo que tener una base financiera de esto y el otro, no estoy listo. Nunca van a estar listos para su reina. Los va a agarrar desaprevenidos siempre. Nunca van a estar listos para ella. El problema con muchos de ustedes jóvenes es que ustedes son jóvenes buenos. Eso los va a ayudar mucho. El problema es que permiten que ustedes mismos sean pisoteados por su esposa como un tonto. Si tu esposa te pisotea y se le permite que salirse con faltarte el respeto, esa es una amenaza catastrófica para tu matrimonio. No puedes dejar que tu esposa se salga con la suya, faltándote el respeto y deshonrándote. Las chicas siempre se pueden salir con eso. But these men, nowadays men, you become freaking castrated, you become little beta males. You don't even understand. All you've been trained is to freaking worship your wife as a god. She's not a god. God's name is Jehovah, Jesus. Su esposa no es un Dios. Su esposa no es Dios. Dios es Jehová, Padre y Jesús. There's women, for example, that will nag their husband. I told you to clean this place up, and you didn't clean it up to my liking. I think it's ridiculous. And she just snaps at the husband. Hay mujeres que regañan mucho al esposo, que dice, te dije que limpiaras aquí y acá y esto y el otro. Ustedes como hombres, si le permiten eso a su mujer desde el comienzo, les garantizo de que si le permiten que esto continúe a su esposa, haciendo esto a su esposa, va a ser una relación catastrófica en su matrimonio. No permitan que su reina les hable así. Si ella los ama, los respeta y si es intelectual, If you think I'm so incompetent and stupid for making a mistake because you told me to clean this place and I did. I thought you meant this, but you really meant the whole damn room. And you think I'm really that incompetent and stupid, then that means you're stupid for marrying me because I'm stupid and incompetent. Is that true? Logically speaking, that would be true. But women don't think like that. Do not let your wife treat you like you are a child. No permitas que tu esposa te trate como si fueras un niño. Ustedes no son niños reyes. You're not a little naughty boy that she has to tinker with and fix. No son niños tontos que los tienen que arreglar o los tienen que mejorar. Ese es el trabajo de Dios, no el trabajo de su esposa. ¿Me entienden, hombres? If your wife gets in a habit of treating you as a naughty child, in Korea and America they have stupid, oh yes, I have 5 boys, or I have this many boys, and 1 extra on top of that. Calling the husband a child. Do you know how disrespectful that is? He's a priest of the house. El esposo es el rey del castillo, de la casa. That's extremely disrespectful. Y decirle que es un niño, hay unas mujeres, el mundo satánico hace eso, entonces las mujeres piensan que es algo divertido hacerlo.
pisotear al esposo. Están destruyendo su propia vida si hacen eso. No significa que deben ser... Si su esposa lo está regañando por nada, entonces díganle, yo no me voy a enganchar contigo hablando así. Y háblame normalmente, yo no soy un niño. Tienen que detenerla y retarla si ella trata de hacer eso. ¿Por qué? Porque si no lo hacen, los hijos no la van a respetar. Porque ella va a romper la línea de porque ella estaría actuando como que no ama a esa persona, actuando haciendo menos a esa persona. You become so freaking castrated and been trained by the stupid archangel devil, and you don't even know that you have to tell your wife, no, you can't talk to me that way. Pero algunos hombres quienes han sido castrados por el arcángel y dicen, le permiten a su esposa que les hable así, pero no, ustedes deben decirle que no le van a permitir a su esposa que les hable así. Pueden hablarle normalmente y no permitirles que se salgan con la suya, por decirlo así. Si les permiten que ella salga con las suyas, ustedes mismos estarán destruyendo su reinado. Ellas le están permitiendo que ella sea la herramienta para que disminuya su reinado. Y en el fin, ella va a sufrir más. Por eso. ¿Por qué estos chicos tienen miedo en hacer eso? Porque adoran a las mujeres como si ellas fueran Dios. Su esposa no es Dios. Tienes que ser amoroso, paciente y debes ser claro. No tienes que ser violento, pero debes ser firme. No le permitas que te deshonre. Ella tiene que entender que ese es un pecado. I mean, even the most well-meaning wife tries tests, right? Tests the boundaries. Let's see if we can kind of get away with treating my husband as a child. Algunas mujeres tratan de retar los límites diciendo, vamos a ver si puedo salirme con las mías. Literalmente, si hacen eso, van a estar cometiendo suicidio. Si tratan a su esposo como si fuera un niño, entonces ustedes van a estar destruyendo su deseo sexual para con su husband, y si destruyen su sexo sexual para su esposo, van a destruir su matrimonio. ¿Quieren ser sexualmente atractivas a sus esposos? ¿Eso va a ser una cosa buena hacer eso o no? Eso sería bueno, claro. Si lo tratan como niño, están saboteando su propio matrimonio y están deshonrando a Dios. Están destruyendo su propia vida sexual y su vida romántica. La están destruyendo. Ustedes la están destruyendo, no su esposo. Si hacen eso, si están en el hábito de regañar al esposo o maltratarlo sin propósito alguno, solo porque tienen un mal día, tienen que parar, detenerse, especialmente si hay niños alrededor o hijos alrededor. No físicamente tienes que detenerte, pero alguien debe de decirte, no puedes comportarte así, yo no soy un bebé. Puedes hablarme como un adulto. Te amo, tú me amas. Actuemos como que si nos amamos uno al otro y no...
No soy uno de tus estudiantes. O husbands, is that true or not? ¿Cierto eso, You don't have to be esposos? angry about it. You don't have to bitch about it. You don't have to be mean about it. But you got to communicate it that that's not appropriate. No deben enojarse Should con not respecto a treat eso, any pero other deben adult comunicarle like que that eso no or es any other apropiado. person in a responsible position like that. And so it's the same with the husband as well, right? You can't, that's a position that God has given him. And he has to go through great sacrifice to serve and protect his wife and his children. It's a tremendous amount of stress for the man. Right? I mean, people are not taught even the freaking basic like this. It's like ridiculous how little people know about the man and woman dynamic. And she's snappy at me. And I tell her, baby, no, we can't speak like that, okay? Let's try that again. Let's do it over. I don't need to get upset. But I said, no, you're not going to talk to me like I'm a baby. I'm not a baby. Okay? I stop her when she doesn't catch it. Now she doesn't do it hardly ever. Remember when she was younger, she does it. Why? Because she's not aware of stopping herself in that when she's emotional. Like many of you younger girls, when you get blessed, you'll have to battle yourself, right? But you husbands, you have to make sure you are in the head coach position. You have to make sure you are always not warning your wife, but you are helping your wife in the best way possible to be the most reflexive person she can be. You can't just be a silent witness and just let her do whatever she wants and dump on you and act like a child. You would never let somebody else in your house behave that way, would you? Hello, men. Of course not. You don't have to get upset. Don't have to be mean. You can still be kind and nice and loving, and you can say it with nice eyes. You don't have to say it with mean eyes, because women read it. Do you know women read a lot of facial gestures? Okay, they've done studies on this, on retina movement. They've done studies on retina movement, and they've studied how much the woman, I think it's like 19 times more than men, they read facial features in a conversation. 19 times. Anyways, it's astronomical. That's how much movement of the retina they have. Whereas men, we're taught we have to just look at you and just tell you. Just stare at you and just tell you. Girls don't do that. They move their eyes, up, down, all around. Just moving. Right? And if you're telling something serious, but you're telling them like a man, you're just telling them, honey, you're not going to be doing that, okay? She's going to be, holy shishkawa, what is this fool trying to do? I need to channel my inner feminist brainwashing again. You stop that, or whatever. Because you're stupid. You're not talking to her like she understands. Don't freaking be so hard. If you need to address something, relax those eyes, man. Don't freaking stare at her. Girls get really intimidated if you stare too long. You understand? They're they're weaker than you physically too, right? So don't scare them. And when I talk to the queen, you see my eyes. My eyes move a lot, because I had to deal with so many crazy sisters. I mean, like is that true, ladies? Is that true? If you have to address something hard and you just get stared at, that's kind of intimidating, isn't it? Yes. Right? I mean, it's like just natural. So husbands, you have to be understanding of that. And like, if you don't communicate that way, they're going to feel threatened and they feel scared and they feel not loved. Right? Even with children are very sensitive too, right? So if you're always just telling as the children growing, and you're just like, you better do this, you better do that, and they feel freaked out. They're reading your face more than they're hearing what you say, right? Yeah. Have you noticed this with children, right? Yeah. Especially when they get to teens. So that's why whenever I'm coaching people and I'm counseling people, even in my family, I'm always doing what's called a soft eyes. I'm not doing hard eyes on them, right? When I'm trying to bring something up, counsel them.
Cuando estoy tratando de aconsejar a mis hijos o a mi esposa, trato de tener una mirada suave. No les digo, es mejor que hagan esto porque se van a asustar. Porque van a pensar que físicamente los estoy amenazando. Eso no es lo que hacen. Ustedes tratan de controlar un problema o no tratan de asustar a un niño. Nuestro hermano mayor hacía hacer eso, nos asustaba mucho. No podíamos verlo ni a la cara porque nos pegaba. There's no learning happening. There's no learning that's happening there. It's just like, yes. I gotta get out of here. That's all you're thinking, right? You don't want to create that kind of environment, right? You're talking. You're a queen. She's an adult. You're an adult. You're addressing something, and let's do it non-emotionally. Okay? I'm not staring at you. I'm not trying to scare you, but I want you to reflect, right? Treating me like a child is not appropriate. It's not fair, and it's not a good stance, and it's not a good show of who you are as a person, right? If you treat your husband as a child. See? You see what I'm saying? But that requires control of your mind and body, right? Because if your wife does something that pisses you off, you want to get pissed off. I'm the man of the house. You know. Well, now she feels freaking threatened. She may shoot you if she's Ronda Ryan Queen. I was in fear for my life, officer. I was in fear for my life. Okay. I have it on video camera. Okay, you understand what I'm saying? Be cool, be collected. Head coach cannot freak out. You could be coaching somebody, their freaking face got busted in, and their arms are, ripped off, and they're walking around like a zombie trying to fight. Still, you gotta calm down. Right? You can't be freaking out. Oh my gosh, your arm is broken. Oh my gosh, what are you gonna do? What are you gonna do? Oh my gosh. No, you have to shut your mouth. And say, all right, move left. Come on, keep the other hand up. Get out to the side. You can't be talking about, oh my gosh, your arm is hanging like a rubber arm. Oh my gosh, no, you can't be freaking out like that. You have to be calm and collected. Is that true? Right? And look, godly women, they're not bad people. They're just testing the boundary, right? They're just seeing what they can get away with. Right? Men, we do that too sometimes. We see how many clothes we can throw on the floor until she gets upset. Stuff like that. Whatever the case may be. Okay? All right, but so she's not a bad person or anything. She's just trying to test them. But she may unwillingly be putting you into a child box, that is catastrophic for her own marriage and her own happiness in that marriage. It's catastrophic. Don't let her put you in that box, because it's going to, in the end, she's going to suffer the most because of it. You let her put you in the child box, which is the reason why you have no more romance life, no more sex life, and no more conversations. No woman in the world wants that kind of marriage. Is that true? Do you want a marriage that has no conversation, no romance, no good intimate life? Does any woman want that? Which one? Raise your hand. We may be able to help you. Right? Of course not. Right? So protecting your authority, husbands, is not selfish. You understand? It's not selfish. You have to do it. Just like if you have some bozo on your team, if you're doing football coach, right? You got some bozo always making jokes about you as a coach, you got to kick that sucker right out. You got to get him to understand the nature of a team, right? Does that make sense? Yes. Not saying that if your wife tests you one time, you boot her and give it. No. You have to communicate.
Men have been raised now in the modern world to be scared of women because now we're raised by 80% government school teachers are women, 80%. So now we can go through the entire, and especially we come from single mom. If you can go through your whole life up to your formative years into your near 20s and never have a proper, strong male role model. It's a total tragedy. Which is the reason why these men don't know how to behave like men, but they behave like women. They behave like girls. As soon as a dominant female orders them to be in line, they go, yes, ma'am. Yes, ma'am. Oh, I'm sorry, ma'am. I'm sorry. They become little bitches. You understand? They've been trained that way. They never had any honorable, strong father who's also wise and doesn't behave like a barbarian, right? They never have the training under the father. Right? So for some of the men, it's like some of the hardest thing for them to do is actually tell their wife, no. Algo duro para los hombres es decir a las esposas, decirle, porque si le dicen, posiblemente ya no les pueda dar relación sexual. En su mente, no están pensando con su mente como reyes, sino que están pensando con su pilín. Entonces, porque hicieron eso, ahora ya los va a faltar respeto más y más. And she's proven and confirmed that you're a diphead. You understand? So it's very important that the husband understand. Es muy importante que el esposo pueda entender el propósito mayor de su responsabilidad. Right? Because in the end that helps. Porque en últimas eso ayuda a su reina a ser y mantener su autoridad en frente de los hijos. En otra sociedad no permitimos que la mujer te truene los dedos o come back and just start snapping. Hey, no, I'm not going to really deal with that, okay? Right? If you want to bring something up, let's talk about it. Judiciously, let's be rational adults. We're supposed to be husband and wife. Racionalmente debemos ser adultos, somos esposos y esposas. Pretendamos que nos amamos uno al otro y nos respetamos uno al otro. Right? We can do this, it's pretty easy. Podemos hacer esto, es algo fácil. Let's try that again. And guess what? If you do that for your wife, she'll actually be grateful. Si hacen eso para su esposa, ella va a estar agradecida porque la detuvieron de llegar a ser mala. La detuvieron por ir ese camino el cual potencialmente le iba a ser mala. Las mujeres que constantemente desrespetan al hombre son miserables. Ninguna mujer que haga menosprecia al esposo llega a ser feliz porque actúan como tiranas. Y dentro de ella lo sabe y siente culpabilidad. Lo estoy haciendo por él, porque no pueden controlar sus emociones. Ellas no pueden controlar sus emociones y lo dicen que lo están haciendo por sus hijos. Give me a freaking break. It's just a lack of control, that's all it is, right? Es solamente la falta de control. I'm going to take the last piece of cake for you because I'm so compassionate. I know you're on a diet. Me voy a comer la última pieza de pastel porque tengo compasión por ti, porque sé que estás en una dieta. Because we know it's a lie. Sabemos que es una mentira. Las mujeres hacen eso no porque son compasionadas, compasión, pero porque which is the problem of the husband. It's not only the problem with the woman. It's the problem with the husband, too. He's not stopping and saying, hey,
honey, we're adults. Let's not talk that way to one another. I love you. I respect you. So can you speak to me in a tone in which we can have a proper conversation and discuss and problem solve together? You see what I'm saying? How easy was that? So easy. But how come you're never taught to do that? How come you're never trained to do that? Women are not gods, they're people. They need to be reminded too, if they're acting like tyrants, hey, baby, no, let's not do that. Let's not go there. Right? How come when I start talking about this stuff, nobody falls asleep? It's amazing. When I'm talking about this stuff, how many hours I've been going, oh my Lord, we got to get out of here. We got to get moving to the True Parent Memorial. My gosh, it's already 3 o'clock. Is it already 3 o'clock almost? This is a problem. If I get into this stuff, man, it's too fun. It's too fun. And I got the people online saying, do 8 hours again. Hey, be here every Sunday then. You freaking listen to it on the headphones while you mowing the lawn or something out there. Okay? Everybody else got to hold their freaking urine bladder. Y las personas en internet me están diciendo que haga otro sermón de 9 horas. Dice, sí, mientras, sí, a ver, vengan y siéntense acá y escuchen el servicio por 9 horas. Muchos de ustedes allá por internet solamente tienen sus audífonos y están cortando el césped en sus yardas. No, las personas aquí no pueden pausar. Tenemos que movernos y cada año ser mejores. That's all you have to aim for. See how doable that is? Walking with God is so doable. You don't have to be perfect at every step. Caminar con Dios no tienes que ser perfecto en cada paso. Lo único que tienes que hacer es mejor que el año pasado. That's grace right there. Ahí hay gracia. God is patient. Dios es paciente. Okay. So just like David saw all the things Así como there's threats David, against you, but we have to not forget God through all those things. a través de todas esas cosas no debemos olvidar a Dios. You have to develop new streams. Get into it. Get Debe desarrollar nuevos. Get praying. Get reminiscing. Get meditating on the past. Medita en el pasado, la lección, los caminos que Dios te guió. But it really felt like, I don't know, to me it felt short. All right, so I'm doing a real quick recap here. Get back to that training. Get to the training. Start praying about the next stream. But not only that, at the same time, do it for the glory of God. Right? Love and respect, powerful husband and wife. Have joy, have fun. Be excited, enthused about life. Stop getting the stupid spirals of depression, watching the white snow outside of the overcast sky. Say, oh, it's so dark and white and overcast. I better stay inside. That's why you're getting depressed. Get outside. Come on. Get your ashtray training. Right? Don't forget God in the process. Remember, David saw all those guys. They started forgetting God. They started getting attacked. Their marriages broke down. Their kingdoms start falling apart. Everything starts falling apart. Right? Because we lose the connection. We lose the love and the benevolence for the next generation. We stop paying things forward. We stop helping others become empowered. Right? And become evil. Don't do that. Are you with me, young people? Got it? Should we go another 3 hours to get it in your heads, or you got it? All right, let's go to True Parent Memorial, everybody. We'll take a short break. SOS, come on up. Oh, no, SOS, no. SOS, not now. This one. We take a short break, and then we go to True Parent Memorial. Get a little training on. Academy, that's right. Academy, come on up. They have a wonderful program there. The bye-bye performance, everybody. They're leaving tomorrow. So today's the last day. So let's congratulate them. They did a good job this time. They had a great experiences. And they want to offer this up to the glory of God and also to all of you. So let's see Sanctuary Academy. La Academia del Santuario ha preparado algo. Okay, hurry up. You're late. You're late. No, just okay. I'm late for a very important date. No time to say hello. Goodbye, I'm late.
Bueno, creo que se terminó. Se terminó ya el servicio. Es algo, bueno, no muy largo, 3 horas, ¿no? 4 horas, ¿no? Básicamente. Pero debido a que se tiene que ir al memorial de los padres, el rey ya paró y se detuvo ya. De lo contrario, hubiera seguido un par de horas más. Pero, en fin, ya se terminó. Gracias por habernos acompañado. Gracias por compartir, por comentar, por estar aquí con nosotros. Tratamos de mejorar día tras día en tratar de seguirle el ritmo del rey, ¿no? Para la traducción, un poco difícil cuando el rey se pone el espíritu llega y se pone a hablar y hablar y hablar y difícil seguir el ritmo, pero tratamos de mejorar, hacer lo que se puede. Gracias por acompañarnos y nos vemos hasta la próxima, ¿ok? Saludos a todos, gracias y que Dios, los Padres verdaderos, estén con ustedes. Adiós y gracias. Oh. Wait a minute. But no, todavía está en vivo, no lo han parado todavía. Déjame ver. No, todavía están. Creí que habían terminado. Lo que pasa es que apagaron las luces. Okay, just to give you context, performance is depicting how the transformation happens. Okay, before and after their training and stuff like that. Just to give context. Creo que van a dar una demostración de un contexto de cómo fue al comienzo de cuando empezaron la academia y cómo fue al final de cuando terminaron la academia. This is what we learned from training during the 72 days of academy. We want to report this to God and give glory back to Him. So, queremos reportar esto a Dios y darle gloria. Seriously, please enjoy the show. Por favor, disfruten el show.
Sanctuary Academy, third semester. Very nice, very nice. They defeated the 666 system. Very nice, young people, very nice. All right, folks, let's take a short break, and we'll see you at the Rod of Iron range, and we'll be slamming the Satan's targets and praying together and finalizing with Ungmanse there. See you there, everybody. Yeah, we'll grab it. Ok, ahora sí terminó. Después de esta... terminó ahora sí. Bueno, ahora sí. Gracias por haberme acompañado. Y nos vemos hasta la próxima. Gracias.